Êvar baş, silav û rêz, hûn hemî di xêr û xweşiyê de bin. Em weşana xwe dest pê dikin. Hêvîdar im ev weşana me îro şevbêrkek hunerî ye. Bi dilê we hemiya bê. Em. Îvar baş silav û rêz hemî bi xêr û xweşî hatin ser sera ser çava. Îro şevbirkek me hunerî heye digel du hunermendên gelek hêja û delal berdidin me. Em ê destpêkê guhdarî muzîkê bikin, pê re em ê stranekî hunermendekî din jî guhdar bikin, pê re em ê dest bi weşana xwe bikin. Guhdarî xweş. Ev perçeyê muzîkê hûn guhdar dikin, perçeyek ji muzîka hunermendê me Celal Zîrek Bavê Arî ye. Yaram yaram bara dilim. Şadreş û belek her du. Xêr hatî bavê Hesen, silav û rêz. Her kesî me temaşe dike, silav û rêz ya. Nizam deng baş e ne baş e? Bila xwe silav bike, eger deng ne baş Silav û rêz, her kesî me temaşe dike, dem baş, bavê Hesen. Êvar baş, hûn hemî di xêr û xweşiyê de hatin. Em dixwazin mîvanê xwe jî derbas bikin. Me guhdarî muzîka mamosteyê Mey Delal Bavê Arî kir, perçayek ji muzîkê wî û perçayek jî ji stranekî ji hunermendê Mey Delal Sîpan Mîrkan. Her du mîvanê me Sîpan Mîrkan û Bavê Arî îro bi me re ne. Hêvîdar im şevbêrkek bi dilê we be. Wek hûn zanin em wek Komela Hunera Efrînê hefte hefte roja înê saet niha weşanekî zindî vedikin. Wê mîvanin gelek Yanî dengxweş û rûyê wan geş bi me re bin. Em guftegufê bi hevdira dikin li ser hunerê, ser wêjeyê, ser çandê, hemî tiştê di warê hunerê û çand û hunerê de em gufteguf bi hev re dikin. Mîvanê di me jî îro Îvar Baş xwişka Xedîce. Hêvîdar im bes min tiliyê xwe li weş li ekranê xînin, li şaşê xînin mila weşan bilind bibe û eger hûn kanin hîn parve bikin ji hevalê xwe re ji ber ku weşan hîn zêdetir were belavkirin. Spas her kesî vê weşanê parve dike. Bi rastî îro şevbêrkek me hunerî heye li gel du hunermendin me yî bi rastî gelekî hêja ne. Hunermendê me yî muzîkjen Bavê Arî û hunermendê me yî dengxweş gelekî zîrek Sîpan Mîrkan. Em ê niha li mîvanê xwe bigerin eger amade ne em hêvîdar in kerem kin li ser ekranê. Dem baş mamoste. Wey dem baş te re jî wey te bi xêr hatî ser sera ser çava. Wey te sax bê saeta we xweş saeta we xweş Melo Hunera Efrînê serkeftin bê ji we re her bijî. Wey ser çava em jî pir kêfxweş in û îro dibin mîvanê me. Bi rastî dema ku em dixwazin her Çax û demekê em roniyê bidin li ser hunera xwe ka gihîştî heya ku derê, hunera me yî kurdî bi taybet hunera me yî Efrînê di çi astê de ye. Ve ji ber wê em dixwazin yanî mîvanê me hunermend bin di her warikî de eger muzîkjen bê, dengbêj bê, helbestvan bê di çi warî de kar dike em wî rêz û hurmetê ji wî re digirin û em hêvîdar in Yanî ew moralê di me yanî ew qas em. Çiqas bilind be em jî ewqas enê hunerekî baş û xweştirîn huner ji diyarî milet dikin. Îvar baş te re jî mamoste Sîpan. Îvar baş keke Îbrahîm mamoste sax be. Dengî min tê wa? Wela hinekî zeîf tê. Herê weş gerek kemîre vebe nizam ez Kemîra veke. Tek rojê derkevim na deqokê. Ez tek roj derkevim dîsa ji min re bireke tamam mamoste? Temam dibe. Her kesî bi me re silav û rêz, saeta we xweş, em bi xêrhatina we hemiya dikin, her kesî me dişopînê, her kesî vê weşanê parve dike, her kesî ku heya niha ji destpêka weşane di me hefte hefte bi me re ye, bi rastî mîvane di me carna hene tim ewna amade ne bi me re û vê weşanê parve dikin, vê weşanê bilind dikin. Ve wekî wê moralê hûn her dem bi me re ne, Em dixwazin îro jî win weşanê me bilind bikin û parve bikin. Îvar baş bavê ciwan tu bi xêr hatî ser çava her kesî me temaşe dike. Em hêvîdar in heta ku mîvanê me mamoste hunermend Sîpan Mîrkan tê. Mamoste bavê Arî berî em hal û demê te bipirsin îşî te çi ye şole te rehet e. Ama mamoste saeta we xweş her bijî ji we re vê korî wîn dikin her heftê wîn meselen hunermendekî îstîqbal dikin civatikê çê dikin di meselê huneriyê de evo tiştekî girîng e ew ez xweş dikim wîn kanibin hunermendo li serî hevdu kom kin tiştekî sîxakê çêkin di xizmetî hunerî Efrîn keve lenî em zanin Efrîn di çi deroxî de ye lîlesef. Em qenê hunerê xwe bi ser xin, ge fennan bê, ge helbestvan bê, ge kî dibê bil bibê, em karekî cemaî kanibin qedril îmkan her kes tiştî kanê bikin, ev jî xitwek baş e û ew ez spas dikim. Kek Sîpan tu bi xêr hatî. Çale kale biaxife mamoste Sîpan. Belkî min deng hebe dîsa kemîre venebî nizam. Ez te re kemîre bişînim teyb. Ka wana bike. Wana bike. Ez te re kemîre bişînim. Ez te re şam kemîre bes. Coro wa nebî bes bes ez qubûl dikim bes kemîre der nokeve. Ecîb e. Cem te do, cem te do, kek Sîpan cem te do tu pê te hekum dike, tu konê wê ew ê çêke ne mişkil e. Înan rast e mamoste Sîpan berê weşana derketiye û hevalê xwe yî ê mutebea dikin pir in jî ne hindik in. Erê erê ne ez dibim yanê nizam bi xêr in kok seg ez deqokî adeten he adeten ez Ebdo Xelîl newere bin xal mesel xêr. Bin xal çêr min dike çêr te dike bo vê orî. Kî ye? Erê erê Ebdulxelîl ew ehla û sehla mesela nûra min xalî tehiyatî ji we re. Tişkê belokin weşanê bilo hunerê Efrînê bilo tişkê bilind bibe. Min xalî tehiyatî ji we giya re. Ez Fî îşara cardin Mamoste Îbrahîm tamam ne deng heye deng tê. Ez te re ew ê kemîra dişînim bes tu qebîl bike. Deqokê ez dîsa jî derkevim dîsa bi rêke carek din. Ziratina bila mamoste Arî hinekî Temam. saz ke. A meşî. A meşî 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 meşî. Meşî meşî. Wa axiren wa axiren ma rûçike wedî. Hûn di raniyê de ne ez jî di şevreşê de me ez jî çirê xwe vêxînim deqokê. Vêxe vêxe ziratina. Ez te re em bêro bişînim. Mamoste Arî tu çoyê qurban? Rehet bi kêf e? E bibe kek Sîpan her bijî ji te re em kêfxweş bin tu. Ser çovo çi dike çinoke rewşa te boş e sihet xweş e. Tamam ha. Wcûdî şev û bid'e Ser keke İbrahim tu çoyê mamoste rehet Wî ser çava hûn tu bi xêr hatî. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin bi navê Komela Hunera Efrînê tu bi xêr hatî weşana me weşana zindî weşevbêrkek hunerî bi rastî em kêfxweş bin kêfxweş dibin her hunermendekî me yê Efrînê derbasî weşanê me dibe em dixwazin roniyê bidin ser wî ku heta niha çi karî dike di karê xwe gihîştî ku derê em ê va tiştîgî bi hevdu re di di weşana xwe de bikin pirs û ji we bipirsin destpêkê û bi rastî em kêfxweş in bi navê Komela Huner Efrînê wan bi xêr hatin. Sax be. Sax be mamoste Barzan. Sax be, em jî spasiyê we dikin û em dibînin bernamecê we tiştekî pir rind e, ciyê serbilindiyê ye. Hûn heftê hûn heftê bi di sê şev û bara çêdikin gi çi hunermend dibe çi sazbend dibe. Tiştekî pir xweş e, gerek em ser hunerê xwe biskinin, ser folklorê xwe biskinin yanê Em li Ewropa ne, berê me digot wela wela nizam ci teng û me digirin û me dikin hepse û filan li vi derê derfet pir fere ye, mecal pir fere ye. Gerek her kes di tengî xwe re karî yanê çi bi dest do hey gerek bike. Her kes mecalî xwe de xwe pîş xînê, xwe bi ser xînê. Ez jî spasî vê rûpelê dikim û ez spasî kekê orî dikim ew jî îro ew jî me re bê nîvan. Em ê îşala demek xweş û stranên xweş ji milet re pêşkeş bikin û ê bi dilê wan be îşala. Em ê cem. Û stranên xweş ji milet re pêşkeş bikin û ê bi dilê wan be îşala. Em ê cem bavê Arî de dest pê bikin. Mamoste bavê Arî tu muzîkjenekî bi rastî min ez ketim malpera te min dî yanî gelek yanî min guhdarî muzîkê te kir muzîkên pir xweş te çêkirine. Lêdanê muzîkê bi rastî bi behremendî hatî lêdan, hatî lêxistin. Spasiya wa têliyê te dikim, spasiya te dikim ser wê muzîkê di xweşik te ji me re amade kirine. Ezîz Îbiş îvar baş. Ez nizanim em berî got tu kanibê xwe bidê naskirin ji temaşevana re ino bavê Arî kî ye, li ku derê mezin bî, li ku derê yanî konê ser jiyana xwe bi kurtehî çi bêjî? Erê, sax be mamoste Ibrahîm. Saeta te xweş û saeta nîvana giya xweş di gul me dinin. Mamoste Ibrahîm, navî min Rocan e. Navî Lewik Arî ye, ez bi bavê Arî têm naskirin. Ez ji gundî Naza me. Mewlîdê 1982 ya. Taban tewelidê me li Heleb bû. Ez di gundî Naza de paşê çûndin hatin hebû, yanî em li Heleb bûn, di mecalî xwendinê dera de em li Heleb muqîm bûn lê em diçûn gund. Taban gundî Naza wîn zanin, yanî du birok hebûn, Evdê Şerê û Hesen Nazî. Ez ehfadê du birok hebûn, Evdê Şerê û Hesen Nazî. Ez ehfadê Ebû Mesûdê Rehmetî Nûrî Şêxo. Meselen bi Eltic û Deror û Kosê der disecilandin. Yanî ez nav vê fenî dibûm. Ve min ser kir bavkî min li tembûrê dixê, xultikê min li tembûrê dixê, xokê min û mezin lê dixê. Ez bi şekil tomatîkî min li tembûrê xist. Yanî ez di nav de mezin bûm. Û hedîs ge helbest meselen vê kilomo vê kilomid melahîmî tu zanê Hesen Nozî û Evdê Şarê yanî yanî qomûs bûn. Amorê kul û derdo bûn wek Eltic û dibê. Fe ez di nav van de mezin bûm. Mع مرور الزمن wek ereb dibin yavaş yavaş min se kir min hilîno taban tembûrcî rehmetî Cemîl Hûro û Eltico Wehîd Xelîl em silav û zêr dişînin hew jî niha li Nemsa muqîm e. Wî pir kasêt bi Cemîl Hûroyê rehmetî re sercilandin. Me rû dinist digot hano bikin hano bikin yanî fêdê wî jî li me bû wî 56 sal bû li tembûrê dixe. Cemîl Hûroyê rehmetî re sercilandin. Me rû dinist digot hano bikin hano bikin yanî fêdê wî jî li me bû wî 56 sal bû li tembûrê dixe. Ket kasêt û ket CD û tatûyê bû yavaş yavaş. Paşê kasêt derketin û naka em zanin em gihîştine ku 2024 de ew fen li enî berê yanî fen yavaş întîşar dibû. Niha serî întîşar dibe. Niha tu kilamekê derxî mumkîn e derbikê de bê ew bikin. Ez çûm ez xwe dişuxulîm teban ez bi azêfin re tesîr bûm. Azêfin li enî min xwe di tembûrê de dî. Min gul tim î mekino, min gul wîno, ez çûm Tirkiyê mesela min gul Tirkono, kî Tirkiyê di mekine, mesela Arif Sağ, Nesat Artaş, Orhan Gencebay, Musa Uroğlu, Elî Ekber Çîçek hev nid muxadram. Min gulê no min ser kir lûnî gendîyo ji lûnî mev nêzîk xêre li enî bi rastî em di coğrafiyên em di hudûdî hev de ne. Yani heta azefi cema Efrîn id muxadram tembûrvan wan berî giyo hew jî exlebiyê wan tesîr bûne. Diçûn cem giyo li Heleb de me gi didîn. Ew jî wan tesîr bûne. Fe ez çûm me'hed min got ez new'an me ez xwe mekim bikim. Yani fetrokî min ser notalê dixist, di pelik dîne pîşe min min nîzamî li ser notalê dixist. Ez sal nîvekê çûm me'hed min xwe mekin kir pîşkê. Şikê di meqamatê de min xwe mekin kir. Ez tim muqaranê çêdikim, hel fennî me Efrînî di kud dişuxile û musîqa li alemiyê di kud dişuxile, mamosta Îbrahîm. Lenî fennî me mehsûr e, mero mantiq denkê, pir belo nebûye. Erê tiştekî rind li cem me heye, fennî me ciyê serbilindiyê ye. Bes me rind belo nekirî. Tu mir bibî ala mistewa el iqlîmî û dewlî û alemî rind belo nebûyî. No halet ferdî ye hene. Û min teqrîben çor meho min dewre solfêc bir, yanî eyya ozê bes li tembûrê xist gerek zonibê bi xwe ro bigirê jî. Lenî tu û korî kilomê mîzûrî kilomê tu lenî ki tu nizanibê bistirê new'en me welew dengî te nexweş bê tu niko bi ozê tu nikonê bi hunermend ro jî bigirê. Tu nikonê qarorê pê dê tu nikonê teslîmê kê. Qed vê tiştî de ez şixulîm new'en me min xwe rehet kir. Poşê min ser kir gerek lûn çişkê tetwîr bê xêr e lenî wext li min û te nos kinê. Hunermend nam yekê di xwe bişixulê bes tehdîs jî dibê. Em ê van çîşkê pêşê de do pêdeng kin. Fe enoka muqîm im li Denîmark we mutezewêc me û lowî me lowekî me heye û qîzek me heye. Xwedê ji te re bêle. Û fexora yani sîret heyatê me bi muxtasar mufîd hezor nehesid nûd çoro nûd pênco do el tembûrê diximîne teqrîben me yuqarib si sol. Taban zuruf el heyat îxtîlaf dibe sefer heye tişt heye der heye baz çîşkê teqtî dibe. Hevo hono yene wekî dibe bi kurtî. Kerem ke Saet xweş mala te ava. Bi rastî yanî te jî di wextekî bi emrekî çûçik de dest pê kiriye û di malbetek hunerî de yanî bi rastî yanî tiştekî pir xweş e dema ku meselan di malbetek yanî em nabên gişt di warî hunerê de ne lê tu pê dihesî sir bî wan di hunerê de ne xweseten yanî naza merûf e wê tiştî bi wê Yanî di warê hunerê de bi rastî em bi wan ser bilind ne û dengê xwe xweş û û di warê çandê me yê kelepûrî de xwe zêde xwe tê de rehet kirine. Her bijî ji we re saeta we xweş. Mamoste Sîpan em ê werin cem te. Ka em tu jî xwe bidin naskirin, em te jî nas bikin bila temeşevane dihêja kî yê Sîpan Mîrkan tê xwe bi me bide naskirin. Tamam ez spasî kekê Arî dikim. Tiştin pir açiq anîn daxwe ew kirin yanê xiyan kir. Niqetin pir xweş xiyan kirin û ciyê serbilindiyê bilekis mero kêfxweş dibe gerek mero îftîxar be bi tiştê anakî. Yanê mero pê fenî xwe keve mero hinda neke mero sibo ji qiçkê xwe re hewl de ji qiçkê qiçka re hewl de. Zotir folklorî me em yanê dike gundekî çûnoske, mentiqekî çûnoske, bajarekî çûnoske zotir ekîd bi folklor û bi stran û bi sazbenda. Ê min ez jî ez birayê we Sîpan Mîrkan im, ez jî ji gundî Husê me. Teban Mîrkan ser navî gundî me ye, du nav sê nav xwe hene. Sîpan jî min rêya birakî xwe birî. Wan xweş bin birokekî me hebû şehîd ket navê wî Sîpan Efrînî bû. Ew jî hunermend bû yanê hunermend bû dengbêj bû li tembûrê jî dixist. Min jî navê wî herekî min li xwe kir yanê û navî gundî me yanê Sîpan Mîrkan li ser vê navî hatî û ez pir demek ji mêj de li tembûrê jî dixim û strana jî dibêm yanê ji demê Berî belkî 20 sal 25 sala komê mabata bû yanê kom bû paşê engîzek bû paşê bû herî dawî li komê Agirî de me cî xwe girt komê Agirî Heleb de û em niha jî gihîştine Ewropayê yanê bila bi kinekî be wekî divê mera wextê niha jî em li Ewropayê ne her kes karê xwe dike ez spasiyê dîsa giya dikim û ez spasiyê Wekî divê temaşevanên me dikim î me guhdar dike û yekê paşê jî guhdar me ke silav û rêz ji giştikaran. Bi Xwedê em mey ne dest pê kirî de înşala her kes me guhdar dike wê niha yanî em hêvîdar in yanî her kesî me temaşe dike vê weşanê parve bike. Bi rastî şevbêrkek kir û pir xweş e noberê muzîkê û stranê wê yanî şevbêrkek xweşik derkeve. Eger hûn jî vê weşanê parve bikin. Em bi hêvî ne înşallah xweş be. Em bi hêvî ne xweştir derkeve înşallah. Erê. Yani em ên dîsa cem te bin yani te wextî dest bi stranê kiriye. Tamam. Kijan temenê do te dest pê kir? Û tu bandoro kêl te bî yanî îro tu tesîrê kêl te bî heta te xwest ino tu têkevî vê warê hunerê û ille jî di dengbêjiyê de. Erê siwalek xweş e. Bi xwedê min mamoste ez yanî teqrîben temenê min Nehe salî bîm, dehe salî bîm. Birakî min û layî apî min ji min meztir bîn. Nehe salî bîm, dehe salî bîm. Birakî min û layî apî min ji min meztir bîn. Silav bi komê re bî, paşê bi tenê bî. Elmuhim hew pismam kê min va tim bi hevdu re bîn. Û zatir wekî dibe her di rehmetî bîn. Yek sîpan bî, yek sefqan bî. Û stranê wan heta naka jî hene û teban pir stran me hene jî ê birakî min in. Yanê muzîkê wê jî gotinê wê jî û pirik jî hene min bi xwe muzîk dînayî yanê min bi xwe çêkirî. Yanê ez di demek pir ji mêj de ez tevî muzîkê bîme. Piştî wê em ketin koma me ciyê xwe di koma de girt. Komê Mobata hebî. Piştî wê em hatin do ketin Efrîn me muzîkê Efrîn bîn. Komê Engîzek hebî. Yanê tenzîmkirî bû, rind bû, yanê provit xwe û tiştî xwe yanê xweş bû, me re me re pêş diket yanê. Û wek min gotî yanê herî dawiyê jî em tev komê Agirî bûn ê Heleb yanê ew jî endam me re pir bûn yanê gelek hunermend hebûn hinek niha li vir in hinek li Şehban hinek li Helebê ne. Silav û rêzê me ji giya re hene îg me kê paşê guhdar ke ew naka dengî me derê silav û hurmetê me ji giya re hene. Saet xweş. Bergî em silava ji hemî kesî bi me re ser weşanê silav û rêz helbestvanê Delal Mecîd Arî, Mihemed Bego, Mihemed Ezîz Îbêş, Şah Mîran, birayê min î Delal, tu bi xêr hatî. Te çi ji me re hazir kiriye em guhdarî çi bikin li cem te de? Ez ê stranekê ji we re bibêm ez bi hêvî min nizanim deng çikê cem min çikê olçoq cem we jî wey lê ez Wala dengî te dengî te xweş e û Tamam xweş açıq e. Bi zor çikê cem bi zor çikê em cem olçoq e. Tamam. Ez hinekî hisse jî rakim ha. Ev me ew dayê his dayê. Kerem ke. Hevstran muzîka wê min dîna li ser Efrîn min çêkir. Ez ji we re parçokî bibim yanê meqteekê. Gotinê wê jî yekî nivîskarekî me yî ji Qamişlê ew jî Rojava ew jî li Kurdistanê rûniştî. Silav û rêzê min ji wî re hene Rojdiyar Hemê. Wî gotin ji min re bi rê kirin. Ez bi hêvî min ku bi dilê we bê. Silav li te firîna min bi wan hêstirên ku dibarin. Silav li te firîna min Bi wan hêstirên ku dibarin Dergehên dil hatin girtin Bê te reş bû jiyana min Dergehên dil hatin girtin Bê te reş bû jiyana min Bê te reş bû jiyana min. Ah, evîna her çar gulê min, çem û çiyayê dilê min. Evîna her çar gulê min, çem û çiyayê dilê min. Bi meydan kêw lêl û namin. Her şev tu yar ber çavê min Bi meydan kê û lêl û namin Her şev tu yar li ber çavê min Her şev tu yar li ber çavê min. Me ji we re parça got ez bi hêvî me got bi dilê we bê bi dilê temaşevanan bê. Saet xweş, saet xweş, her bijî, her bijî, deng li dinê be inşallah. Sax be, sax be mamoste. Sax be. Dinê be Sîpan her bijî stara dinê. Saet xweş. Sax be keke Orî, sax be, spas ji bo te jî. Xêra min û bin ew em vana vê ew zêde bîno xêr çêbî ez ki vê rokim eke çi rokim min ew. Hewa ê derfet hey yanê wextê tikê teleb ji yekî re bişînê ku wane têk hevê bi gitin neşînê kes nikare Egê stê têk hevê. bigirim yanê. Te te miraba zêde vekirina. Cem te şebeke musteqir e mamoste Îbrahîm? Erê. Rind e enî nizam hinek telîq dikin dibên ew e dibê bes qut dibe. Ji cem mûşe. Dibê erê teqtî şey dibê. Orta e nizam orta dibe. Ne mişkile e ew bibe. Rind e ji min do rind e Husê we ji min do pok e bes ji ji No î no gul. cem min do jî rind e Erê bes dengî we jî wekî te ew pok tê. dibê fîşî daif dibê zeîfî Cem min jî dengî we pir xweş û Ezîz açiq î e bêj yanê. dibê ebîqet Pir xweş têj. e. Nizam ceme ceme tiştê bes min dixwest ev vê vê novit zêde rokim bes em hersek bimînin nizam xêr we nobê. Em ê were cem te mamoste bavê Orî. Bavê Orî yanî bi rastî te tiştekî xweş xeber da ino di malbetek hunerî de gişti navberê stranê muzîkê malbetekî ciyê rêz û hurmetê Em bi rastî ez dibînim tiştekî pir xweş e îro di malbetek hunerî de yanî ez nizanim yanî yanî em karin vê pirsê bikin yanî me demkî te dibînî meselen piraniyê wan tembîrê dixist eger ne meselen te jî kanîba meselen li odê ew li li bi rengî Kemancê yanî wê rengî rengî muzîkê çê bibo lê evo urf û adetê mesela di gundê Nazê de bî û ew malbetê de bî we xwest we gişto tembîrê xisto. Erê, te pir spas dikim ser vê suolê. Lenî suol di ci de ye. Niha tişkê em posto her rind tim tembûr konturê me bû. Tim em bi vê mutemesik bûn, bi tembûrê û bi kilomo û bi udirmo. Yanî berê hîn di derina de mamoste Îbrahîm hîn tembûr jî tune bû. Udirme bûn, li ber pixara rû diniştin, şûr li hevdi danîn. Niko niko vê torosî me çû ji me re mayî, toros. Ereb dibên mutewatîr, ji hevdi re bi deva xeber dane, kesî ozmîş nekirî. Noko vê Mela Hemid vê kilomid mane çû mane, di pîko bina de mane, di kasêtina de mane û hiniko bi devo ji hev re xeber dido. Berê tim yekî bi umir dihat li gunda digerîn, li ber pixora rû diniştin ji hevdir xeber didin. Yanî çû el mewcûd hev ereb dibên, tiştî heye hev e. Du wextok çû, yanî du meselen solê nodî vir do orto, me got gerek orto fen bixeyirê. Meselen merîn min li kemaniyê xistin. Şorê te şiolê te serî 100 di ci doye. Meselen pismamikî min çû li urgê xist. Yekî meselen li oletik di xist. Rind bû. Bes min xwe di vir de dî. Noka îdê tecrûbê min di îdê heye ne tune ye. Bes min xwe di kut dî, min xwe di nav tembûrê û tim helbesta ji hev re xeber din. Yanî pir tedqîq dikirin. Mamoste Îbrahîm ceme gund, ceme bizzet nazo. Min xwe di nav tembûrê û tim helbesta ji hev re xeber din. Yanî pir tedqîq dikirin. Mamoste Îbrahîm ceme gund, ceme bizzet nazo. Kilomet ecer lûn gerek e tu hunerê tê vedê. Eke ne, noka ne eke tim bêm torosî min mekine, filiklorî min mekine. Filiklorî te filiklor tewatur dibe. Tu ji lorî xwe re xeber didê, qiçkî te jî dir re xeber didê weno bes çi gerek e, tehdîs gerek e. Hiro qusîrê av ke em li dervane. Qiçkî me gul kilomê kevin nanê. Di vir de tikê zanibe, tikê eke di vir de dewrî hunermend çi ye muhafez bim li ser torosî xwe filiklor. Noka filiklor yedewî heye, toros yedewî, torosî yedewî çi ye? Wê qenewî çî wane de qîzko jinko çê dikirin, dêh bavkid me çê dikirin. Hevo torosikî yedewî ye di desto wê wê resmê çê dike. Xweş e, tab tikê fen tikê çû tikê tewrîs î dike. Hev cihdî hunermend di vir do metlûb e. Ne tikê bê ino tikê bi kilomî di kevin dê, tikê kilomî kevin ekê çû hûnim di qolibî 2020 çarokim û tê vedim bêlim qiçkî mi gulênê. Lenî qiçik noko di vir do ez ê gulênim. Tî yê gulênê tê qebûl kê vano, tê gul kelîmênê, tê saet nîvikê tê li ber şirîtê biskinê. Noka yekî çîşkê bi Emer em vê mewdûa me pir nîqaş kirî, pir hesas o, deqîq e, pir deqîq e. Tûras çû êkê tetwîr bê, êkê çû tedawil bê, êkê çû tim pîşê diherê manê em çe nekin. Temam. Were şirîtek el tucu ya cemîl hûr û dîna qiçkî min gulê nanê. Ne qiçkî te gulê dinê. Em kê mantiq denkin. Gulê nanim, gulê nan. Doğru, rast. Orta li vir hunermend hevî dibe ez dengbêjê me û ji ber tûras ve dîfa dike û ji ber folklor ve dîfa dike. Ser serî min dike dîfa ke tûrasek heye tetwîr bû wê qenewîştî te çêdikir wê resmê li ser zexrefe mane di wir de ye rumûz hene. Çû rumûzî çû rumûzî sillem do mecor heye fa sol diyez der çû heye wê qenewîço çe dike ser mokîne tetrîzê virr xelos dike. Wê cefî gi wê jinkê gi 20 solo çê dikir di pênc de xwedostar çê dike. Dike eke noko hunermend çi metlûb e ewî tûrosî eke çû bi quloqî qiçikî xwe gînim. Te te vê tişto bi ci onî teqetom çê dibe fen el Efrînî pîşe cî da rê konturî te jî no rê. Bes dike werê dike bi quwetê û dike bi îttîhadê bêle qiçikî te gul kilome kevinê bi ritmî kevin gulê nonê. Hevo hevo pir muhim e hevo. Hevo pir muhim e. Xwedê bi Xwedê yanî tişkî ji te re xeber dam bo vê arî belkî ez jî heta wextekê min gul kelepûrê kurdî nedino yanî min neno gulê xweste gulê nedino yanî eger li derno vê ketî bo min xwe balê xwe nedida ser heta wextekê yanî piştî min guhdarî bo vê Selah kir hin kesin din bi rastî min dî bi edaekî wextê disterên Yani te guhartinekê di ew te de çêdike. Yani di di guhî te de çêdike eno tu hês felen tu bibê mustemi'ek ji wê stranê re. Tu pê dihesê hinek hene yani vo kelepûra bi rengî kevin wekî noko tu dibê rast e eno belkî vo cîlî noko vê nefşê noko belkî naxwaze guhdar bike. Lê bes kesek were bi rengekî bi hêzekî bi moralekî din bisterê wê jê hez bike. Niha meseln guhdarî meseln delêl ke bi rastî sed carî gulê ne tê ew bike û sibî şer ne tê yanî sed carî tê tekrar bike tim gulê ne. Ji ber ku ê distirê yanî dewrekî wî heye û tembîrê vê re lê tê lêxistin û bi edaî wî ve yanî bi rastî guhartinekî yanî tehdîsekî tê de çêkirî ji ber wê yanî ortoq edebî bi navberê nefşê niha û kevin û ê pêşerojê yanî wê guhdar bikin. Wekî te gotî divê ku em bi demê re bin ne li şûn demê bin. Tim nebên ino welayî wekî eltu cû berî vê bi dehe sal û 20 sal û 30 salî stroyî gerek em eynî wê muzîkê, eynî wê edayê, eynî wê rûniştinê, eynî wê Tembirê jî em lêxînin. Yanî tehdîsek tê de çêbibe bi edayekî xweş wê xweş bibe. Rast e. Mamoste, zanê muhafaza dike çû li ser dike eke çû eke çû tûrosî xwe miqeyed bin pê cewher ke hindo nebe. Cewher çi ye? Meselen min mîsal onî tûros li yedewî tûrosî yedewî çû tewatur dibe çû dêk ji qîzê xwe xeber dide qîzê xwe ji qîzê qîzê xwe xeber dide dibe yarim Dike di vir kê zirx zirx berek zirxo û qine qenewîş der çêdikirin. Resmo kevir novî xwe tûra silye de wûye. Berê hono çêdikirin. Wê resmo muhafiz bi li ser wê resmê. Ge bû fen, seke fen çû dibê. Kelîmê, qissa û melhemê dike nifs hew bê. Yene meselen noko vê tûrasî me ê kilomo meselen kilomin hene meselen Mem û Zîn, Ferot û Sêrîn meselen Kilomê te qolê kirî Evdê Şarê hîn Hesen Beg heye meselen Siyomend kilom pir in. Vê kilomê ez ê muhafiz bim li ser kelîmê. Şûr min heysu cewher el mewdû êkê nefs hew bê. Meselen meqomî xwe çi ye di Beyot û Hîcaz de dişixulê ez ê Beyot û Hîcaz têkim bes reng îxtîlaf dibe. Yanî meselen ekê wem cem te ev manê muşahid bi sirat el berq fehm kê. Ekê wem cem mamoste Îbrahîm. Berî vê bi 20 salo ev makîneke kevin dihatim. Hîn berî wê ev hêştir dihatim. Bes noko ekonom bi te were wem cem te. Bes masdar çi ye? Masdar ekê wem cem Îbrahîm, ekê tim wem cem te. Hatin yani cewher yani الهدف واحد بس المسار متغير بتاورة الرود به دوتي ممكن تتشاب دار راستي بس هدفي مياك نحافظ محافظة لسر هدف بس تكي كوني بسرعة رب ماشي لاني عصر نوك باري يعني باري دور مرة لو عدنون رحمتي شريد دساجلون دو حفت مهو. Yekî digot lo Ednan Dilbirîn silîd doxistî û li cem te ye o li nefs di horetê te de te gul kosêtî gendi nenobî. Şeş miho te gulê nenobî. Beyneme sekin noko esr çûbî. Esr noko ga bi tembûrê ji te re em ser meqamî beyat bêm ring Efrîngî 20 gi têkeve we vê weşanê. Hev em kê vê îstîwab kin, em kê vê di xizmetî fen kin. Gi me konî hunermend vê tişto îstîwab kiro, ê dîso îstîmrar bê. Lenya em nizan si salî di çikê bibê. Dibê hîn ji vê serî'tir bibê. Em miradê me hev hunermend ino pir hinek hene tişkê muteasib in. Dibê illem gul kevin. Ê gulê ne, gulê ne, bes qiçkî te gulê nanê. Ew wê muzîko, wê hunermendo, vê helbestvano li ser atîqî giyoyê gulin, mulehhin, helbestvan, mueddî, yê ekê bistirê, girtikê bistirê di 2024 do gi qiçkî te li mal gul te neno zano bi te faşêl. Erê. Xêr tikê ji kêr bistirê, min ro ez ê gul te nim, ez û Îbrahîm û kekê Sîxon em ê gul hev nin. Bes qiçkî te Ki fenî te od wir do istop kir, hev mesele di vir do em dixwazin hev yanî bi mana ereb dibên titmeşe me'el esr gi tu xwe te xwe ji esr qut kir li min û te nos kinê navê fen el efrînî bay bay welle bi sir'et el berq di ber terlêxê mero mantiq de ono ya Kerem kir. Ono rast e. Yani ez jî wekî te pir cara di wextê ez helbestekê çê dikim me bergî ji qiçikê xwe re dixwînim. Ez bêm di seke we neecibam yani me bê bofkê min e ew yani yani berliqê derxin ji meselê hûn yani insanî xwe xerîb bihesibînin bibê no nexweş e no xweş e di vir de xweş e di vir de nexweş e. Me bi rastî di qiçikê me ro di molê me do molê me ro do di Di hewna me re nebînin ino di korî xwe de ino ez jêhatî me bawer nakim ino xelkî xerîb wê me me re mucemele bike. Xelkî xerîb di eger êkê me re qebûl bike êkê me re mucemele bike. Ê mucemele jî di vir de dibe yanî tiştekî wextî ye nexweş e. Ez nizanim di vir de ew pirsekî heye dibê el fen leyse turas el fen folklor heza ra'yî Ferîd Yûsif we dibê. Ez nizanim Turas erebî ye, folklor ew jî gotinek ne kurmancî ye û ne erebî ye. Yanî bi her dik wateyê hevdinê ne yek ne. Mamoste Ibrahim, el folklor kelîme Brîtanî ye, sorek îngilîzî ye. Gotine folklor ji Brîtanya kerem kir. Em çi ji te guhdar bikin, em wana guhdarî muzîkê kê bikin ji te de. Oy ehlan, oy sehlan. Em wana zara muzîkê ku vê dest pê. Divê be fî ferq bêne turas û folklor. Bo Ezîz Îbiş we dibê. Mamoste Ezîz Îbiş ême em bi kurdî dibên kelepûr. Ewna bi erebî dibên turas, bi îngilîzî dibên folklor. Mamoste Ezîz Îbiş ême em bi kurdî dibên kelepûr. Ewna bi erebî dibên turas, bi îngilîzî dibên folklor. Xweşbîne we be wekî dibin. Saet xweş, saet xweş, her bijî, her bijî. Wey destê te sax. Xweşbîne we be wekî dibin. Saet xweş, saet xweş, her bijî, her bijî. Wey destê te sax. Destê te sax bin. Hesen. Wey Hesen te here bê, wey te here bê. Em ê herin cem mamoste Sîpan. Mamoste Sîpan te bi xêr hatî carek din. Te jî got Sax be. Te jî got ez di malbetek yanê di malbetê de yanê hunerî de bî. Bes pirsa min yanê wekî min ji bo vê arî pirs kiriye ê xêr e dengbêjî yanê te yanê te tiştekî din nexwest em bên tu li tu muzîkjen bê şêwekar bê mesela resam bê yanê di stran bi taybet bandorekî bi taybet li te kir yanê sedema wê bi debit çi ye? Ez pir ji bi strana vatim girêdan. Yanê min pir jê hez kir. Te zanî yanê bi xwe yanê meriv kanê rêkek din bibe yanê meriv kanî meselan binivîsande meriv kanî meselan yanê meriv meselan kanî yanê taban di wê demê de ne eno her tiştek ji meriv re açiq bî yanê meriv yanê Meselan bîkun tiştin hene xwendinê dixwaze, tiştin hene meselan de'm gi çi medî dibe çi manewî dibe. Ê min se kir wek wek dibin tiştê tev qûlayî yanî erê huner mera dibe mera dibînê qûlayî ye lê mera digînê mecalikî gerek mera ji heq canî hunere derê. Gerek mera yanî heq pê de. Ge çi tembûr dibe çi deng dibe çi yanî. Deng, dengî te, dengî te qut dibe. Bi dengê te nebîst dibore bike. Deng qut kirî manê hus ceme bî. A. Tamam çêbî. Naw çêbî. Min got yani ez ê di vir de te qut kim yani her kes nikêne bibe dengbêj ji ber ku xamek wî heye bi taybet. Yani niha xamê deng yani stranê te bi rastî xamekî başqe ye, cuda ye. Tu pê dihesê yani wextê me re guhdar dike wana rehetîkê didê hestê me re. Yani ez dibînim yani va dengî te yî xweşik hew yek sedem bî ino na ez ê bistirêm çêtirî ez tenê ya muzîkjen bim. Ya şêwekar bim. Yanî îro rastî tiştekî zaf xweş e. Gotin cida ye. Gotinê te cida ye rast e. Eyn wenkî ye. Niha em niha tu balê xwe didiyê sekina berê huner niha li welêt û li hir û li Ewropa. Tu dibînî yanî li wir pêşketiye lê niha li Ewropa pêşketiye ji ber ku derfetê li Ewropa hatî vekirin belkî feretir e, belkî yanî tu zehmetî jî nabînin wekî niha destpêkê me gotiye no kesî te qedexe bike mesterê memnû e filan e kez e yanî tu astenge yanî ew qas mezin pîşê hunerê me netê der heta ku hunerê xwe pêş xînî. Niha huner li welêt pêş ketiye lê li Ewropa pêş ketiye. Tu zanê mamoste niha em em çîçikê biftilin yanî em çîçikê wekî dibî li 2010 û 50 10 û 6 yanê em em bike bi Efrînî wekî dibê baxivin denkin. Heta heta berî Efrîn bikeve yanê Taban înşallah nêzîkde em xeberin xweş bivîsin û miletê me biftirê. Tiştin di Efrîn de çêbû li ser mistewê yanê çand û huner. Taban min dît yanê tişt min yani ew tiştê ya dibêm min bi çavê xwe dî yanê. Çi şonû dibe, çi hunermend dibe, çi dewroti di dewroti di musîqa elmistawa yanê. Yanê gî istozi di cam'a ê di musîqa xwendina hatin. Hev tişta di sê sala de Hîn vîdon hene belkî belkî min dibînin yanê vîdon kevin arşîfê de mane em gulê dinin meselen si çêl zarok rûniştî tembûr bi hev re bi hevdi re bi yek bi yek saz û bi yek meqam û bi yek yanê hewa tiştikî ne qûlayî ye di sê sala de çar sala de ew tişta çêbibe eger gij me gerîbano yanê bawer bike yanê niha fenî Efrîn niha wele Yanê biborîn erê ez li Ewropê me bes ge ji me gerî bone qormîş me xwedanê me tune ne ge qormîş me nebî bone niha çand û hunerê Efrîn. Li ser mistewî Şerq El Ewsat niha ê yekê bû. Ez vê şore dikim ez xwedane gotinê xwe min jî û belkî min şihûd jî hebin û belkî temaşevan jî ê gul me dinin 100% bi vê şore ranê yanê. Te zanî. Wekî din em çawa bikin qeder çû bî û dem û dewran çû fitilandin. Yanê gor vê niha vê tengliqê tê de yanê tinebûne, birçîbûne, meselan Ey wesîlê însan pîgînê tişt tune ye, rixmî wê dîsa niha hunermendin me ji Rojava derdikevin, em dibînin li Cizîrê ne, li Reqê ne, li Kobaniyê ne, meselan dîsa bi deng û bi ede û bi akademî yanê bi rengekî akademî derdikevin ser ser sahê. Erê. Na na bi rastî yanî na yanî Kenêrinê min ino bi wek Komela Hunera Efrînê ez dibînim yanî derfetê rast vekirî li Ewropa lê astengîn di jî di ber re hatine çêkirin. Yanî astengîn di natin çêkirin. Em ê li ser wê astengîna bisekinin lê hema yanî tiştî yanî tiştî li Ewropa tê çêkirin belkî yanî çiqasa xweş bê ji rihî hunerê li welêt e. Rihî hunerê li welêt tê der. Rast e mamoste Îbrahîm. Rast e niha li Ewropa derfet pir e û mecal jî vekiriye lê ema çi gerek e meselan yanê muessesa gerek e meselan em bibên çar pênc kes Yanê yek muzîk xwendibe, yek meselan meqamato xwendibe, yek li sazê xînê profesyonel yanê em nabên meselan wala me tembîr dest xwe kir mîsal yanê me îhtîramî ji ê me guhdar dikin yanê wextê ki muessesa ku hena pênc şeş mer xwe bi hev didin yanê wê wê hestî di hundir zikî te de wextî tike ebêm tu dibê dengî te xweş e, stranê te xweş e, êke sêtoqî çortoqî ji wê xweştir bibe. Belê. Te zanî. Yani em dibên Ewropa û filan û pere hen û klîb filan bivan na ne wenkî ko hunermendid me me îhtîramî ji giya re. Ko kê kê tiştekî yana elmista we çêkirî û ser sahê Ewropê û û û me dî yani seke mîsal yani mişteranî berî vê bi du hefta sê hefta Xelîl Îbrahîm Mewalê Eyşê got yanê daxist wana di sê ana di sê herfana gotin ez bawer dikim hewa belkî ê tevî yekê heta naka yanê min cara wana nediyê me îhtîramî ji giya re yanê akademî bî saxna me tegil firqa ke Mesrê dino ew firqa ke Libnanî ew firqa ke meselen yanê tişt yanê tiştekî fexm bî yanê Silav û rêzê me ji wan re hene û îg vê re muşareke kirî û îg vê re sekiniye. Silav û rêz ji giya re hene. Em ê li ser wê mijarê bisekinin bes em ê na berî ku strankê yek din jî ji te guhdar bikin pê re em ê were ser wê mijarê bisekinin. Tamam ne mişkile edê yala zira tune. Kerem kir. Wen dixwazin mewala ji we re bêjim ez stranek sivik ji we re bibêm. Bi Xwedê bi kêfî xwe ê me tu çi bistirê em jê hez dikin. Ev jî strana min e. Ev jî gotin û awaz ê mamoste Lewend Mîrko ne û muzîkê wê jî ê min e. Taban me yanê evînî ye bi navî Narîn tê naskirin. Yanê stran Narîn. Hinekî sivik e yanê. Tamam, kerem kir. Narîn warê evîna min ey Agir berda bedena min ey Narîn warê evîna min ey Agir berda bedena min ey Şev û roj li benda min ey Şev û roj li benda min ey Hêrsa dilê gula min ey Hêrsa dilê gula min ey Can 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 cana min yar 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 yara min tu carina rê ji bîra min yar Can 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 cana min yar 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 yara min tu. car narê ji xewna min yar. Çav xezalê hêviya min e, rûnahiya jîna min e. Çav xezalê hêviya min e, rûnahiya jîna min e. Baran barî girîna min e, baran barî girîna min e. Ji te dûr xistin yara min e, ji te dûr xistim yara min e. Can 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 cana min yar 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 yara min tu car nare ji bîra min yar. Can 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 cana min yar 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 yara min tu car nare ji xewna min yar. Her bijî her bijî. Dilê we bê. Saet xweş saet xweş wey mala te ava. Hev jî strana min bî muzîk jî min dînabî muzîkî vê stranê min jî dînabî teban sê parçe ne min jî di du gotin yanê em ji bo wexte yanê em naxwazin em dirêj bikin. Saet xweş mala te ava. Em nizanim em ê werin cem bavê Arî bes ez dixwazim tiştekî bibêm belkî me yanî şaş ji me hat fehmkirin min got rihî hunerê li welêt e. Min negotî li welêt yanî em ji ê di welêt em pirtir ew bînin. Hestî mero hestî mero yanî min nas kir şûreta min nas kir belkî ê guhdar me kirine hin kêm bi tûnokî din ew kirin. Yanî wextê em ke stranke çêkin mesela niha niha stranek min ser Efrînê mesela heye. Hew çoxî ki we bî we meselen we meselê Efrîn wisa bîye û çete mete hatine ketînê filan. Yanê min xwe kir wê cewî meselen û min çêkir. Yanê qezdî te hew şûra yanê dilî mero hestî mero îhsasê mero li wir in tu li vi derê mero çêdikî yanê mero rast şûrê te ci daye. Ez nizam Ciwan Hesen Ciwan Hesen di vir de çikê ew bî êno em ji em li Şehbe ji we pirtir pirtir giraniyê didinê. Em jî bi navê Komela Hunera Efrînê em spasiya we dikin. Bi rastî keda we ciyê berçavkirinê ye û her tiştî we we derxistiye me jî weşandî ser malperê dixwe û me ci bi ci jî Me cî bi cî jî çêrê we kiriye û her carê em live jî vedikin em stranê wey Şehba û bi taybet stranê Ciwan Hesen û ê Mihemed Bilko pirtir em ji yanê ji xelkê me yî Efrînê em dîdine ser ji ber ku û em pir çêrê we jî dikin û em bi bi hunerê we serbilind in. Ez nizanim bi şaştî hat fehmkirin ji me. Em wextê me deng kiriye me gotî ino rih noberê hunerê li welêt û hunerê li Ewropa di ku de pêşketiye me got rihê hunerê li welêt e ne li Ewropa ye ji ber ku yanî çi qasa bê wekî niha mamoste Sîpan gotiye ez kê strankê ser welêt çêkim ez dervî welêt im ez ê çû bûye hestî bihesim. Ez ez ê orta ji xwe re bikim xewn û xeyal bi wê hestiye bikim. Bes evî li welêt Wisa ye rast e wisa ye. Evî li welêt evî li welêt bi hestî xwe yî di welêt de bi tiştê vir re çêdibe yanê bi rastî ez dibînim yanê hîn ji giyanê wî ji hestî wî ji nestî wî tê der. Her bijî ji we re yanê bi rastî hûn ciyê rêz û hurmetê ne em patik leşkerî li we ji we re lê didin. Ez jî kanim silavekê li mamoste Ciwan Hesen kim. Ciwan Hesen mamoste qurban hêvara te bi xêr û wekî dibên tu jî ciyê rêz û hurmetê ye û em em xwe bi we vedinin hûn ciyê serbilindiyê ne hûn ciyê serbilindiyê ne hûn ji hûn ji tinebînê hebînê çêdikin. Em ji we dielmin. Her bijî ji te re. Kerem kir mamoste Orî. Ez em min dawê jê re şand eger konê derkeve nirînê xwe em silavekî ji wî bikin em spasiya bi navê xwe bi navê we. Em spasiyek mezin ji we re bikin. Bi rastî hunerê hew pêşkêşî û diyarî miletî me dikin. Ciyê rêzê ye û em saeta we xweş û li ku derê dibin ne bes li Şehba li her derî welêt hûn çi karî bikin ciyê rêzê ye. Silav û rêz ji mamoste Serbest Efrînê re jî. Tu jî bi xêr hatî mamoste hêja û delal. Silav û rêz ji te re jî qurban. Kerem ke mamoste Arî. Em ê Kerem Rast e. Em silav dikin mamoste Ciwan Hesen. Me re katib mesrehî jî heye bavê Sêlîn hew jî li şanû de fetrokî kar dikir em wî jî silav dikin. Ew jî me re di ser komento de ye. Giçîşkî di derfet çêbûye em ji bawer im ew jî mudaxele wê bike. Ne mişkile ye yek mudaxelê xwe heye. Kak Ciwan Hesen Be'z hûno însan şoş ji hev ew dike, fikre şoş dikîne yo dîdin. Seke niko berê dixwe em li welêt, dixwe em giştik li welêt berî vê hicro çê bibe, hunermendikî li Ewropo derdiket î li welêt gî gul wî dino bes li ser tilvizûno. Digot hevo ostî xwe bilind e. Li hunermendê Efrîn gi derketin. Yanî mamoste Îbrahîm tu sualekê pirs dike muqaranê tune ye, tune muqaranê. Hunermendê Efrîn gi li Ewropo ne. Gib gib wê tiştî ke êşîne. Vanid li Ewropa giyo wê giyo li ser Efrîn îstiroyî. La hev xisûsiya me me heva erdê me ye yenê. Yenê nameşê yek werê cem hunermendekî din bê ez te pirtir li ber Efrîn ketime. Hev suala xelat e. Sual xelat tê pirskirin. Berê çûbû nisbet nisbet li fennanîn berê tek tûk li derve bûn ya şebab. Yani baz hinek tê hev jî dikevin o tesadum dibin wer tu wer vir nizom çi. Heva ne bi dest te û ne bi dest wî ye. Tim îd welêt do nam hewo hewo li ser erdî xwe ye. Yani fikrê wî hewo wî hotî Ewropa hana kêfî çun xwe re li devrê niştî û hotî ne weno ye. Exlebiyê hunermendid me li vir in e. Hel mîna li meqûl gi wê hunermendid li vir gi li Efrîn bona yekê ling di ser hev re çekirin no wele yekê ji waran tir jî bişuxilîno û yê kilomê ji waran tir jî derxistono. Em naxwazin vê tasadomo çêbe. Saeto we xweş, we karekî rind kirî. Karî we kirî wek mamoste Îbrahîm gotî karî we cî serbilindiyê ye. Bes hunermendî dervo mêşînin. Li enî ji cem te hotî, ji cîkî din nehotî, ji kewkeb li xorî jî nehotî, ji cî tu lê jor Rast e hotî. erê. Xêr Rast e hatî le tiştin hebîbî di vir de heye yanê arşîf û stran û filan yanê wek te gotî bi seda hatine yanê doxrî ye rast e. Tu bi xêr Dema hatî her. mamoste Ciwan Hesen. Dema we xweş be, êvara we xêrê be. Ê te jî Wey xweş be. xêr, wey bi silamet, wey silav û rêz. Ez bergiya lêbirûnê dixwazim eger bi şaştî ji min hat fehmkirin. Me em wextê me wê navberê hunera welêt û hunera derve me nêrîna mamosta xwest. Bi rastî min jî di gotina xwe de got min got yanî giyanê hunerê li welêt e. Fet bi rastî jî eger tu têkevî malperê me piraniya strana di me ê mey Kurda Efrînê ne bi taybet ê te mamoste û bi taybet ê Mihemed Bilko. Yanî em bi strana di we ser bilind ne bi hesti di we bi nirînê di we û gotinê di we em we yanî we hêşt ku hunera Efrînê bi rastî pêş kevê ji alî muzîkê de ji alî gotinê de ji alî eda de. Kerem kir. Sax bî mamoste, silav û hezkirin ji vir ji Şehba. Me dixwest ji Efrînê be ema yanî rewşek bûr û şer bû, ne bi dest me bû. Me dixwest ji Efrînê evan ji we re bişînin, bi rê bikin. Xwe gotinê min an em bibêjin rexnê min. Ne ji bo kesên ne ji bo kesên berên xwe dane Ewropayê ji ber rewşên cuda ji ber şer û pevçûnê li Sûriyeyê rû dane û çêbûne û ev herbê li Sûriyê çêbûye. Na, ne ji wê milî, ne ji wê koşê, ne ji wê quncê yanî. Rexna min ji bo Kek Sîpan gava dibêje huner li Cizîrê heye û huner û hunermend li Cizîrê derketine, Sîpan ev gotin kir, ez ne di xew de bûm. Na na mamoste mamoste Ez temam Ciwan bikim. Ez bes sergiha bikim, deqake temam bikim. Ez min sergiha got bikim, temam bikim. ere ere bele bele na na ji ber ku belkî min qut bî filan bî min got tiştî niha yanî hunerî gi li Efrînê û li Şehba û li Cizîrê û li Kobaniyê derketî. Min got 100 deqî ji Ewropê pêşketîtir e. Min wê min bi wê bi wê fereliq ew ê miyanê min wesif kir. Erê bi ferebîn Min wisa got mamoste kerem ke temam bike. Min nego bes Cizîrê. Na belkî berî wê ez ne di weşanê de bûm bes ema ez rastî gotina te hatim. Zira tune ne mişkile kerem ke bîra temam bike. Em bihna xwe ne bêhna xwe bihna xwe fireh dikin erê rast e ez rastî erê ez rastî ez rast wê hevoka te hatim wê cumlê te hatim te got hunermendin li Cizîrê diketine rastîn jî nizam çi pêşkêş dikin ema ge em rast vebêjin rast vebêjin bi erebî îza eredna en nesrud el heqîqa Ez ê vê gotinê bibêjim. Hunera li Cizîrê Mehmûd Barazî li wir e. Ne wê ye? Barazî ne li wî. Erê. Ha, ez navan ez tînim ziman. Tu zanî çima ez navan tînim ziman? Ez rast im û ne rast im û ez li hember rûyê însên ez daxim. Gotina dikim. Na mamoste am denke am bi şekil am denke. Na ez am den nakim ez am den nakim. Na na ez ciwan Hesen îro ne baş e ne baş e. Na na qesdî min bila berfere be yanê bi şekil am yanê. Erê erê ez têm ez têm ez têm ez ez ê vekim vekim ez ê şalên bênî dora zeytûnê fireh bikim ji te re. Şûnê du şala ez ê nava 4 sal daxînim. Tamam. Mehmet Berazî têra xwe li Ewropa û li dewletê Xerbê geriyaye. Têra xwe ji memika muzîka Ewropa şîr vexwariye û huner vexwariye. Paşperdeyên Mehmûd Berazî ku hunera Nakol Cizîrê tê pêşkêşkirin, em bi rêzgirtin nêzîkî hin hunermendan dibin û hunera rast dibin. Ema ev erdiyatê xerbî dorî rihê kurdî û giyanê kurdî ez jê hez nakim. Hunerek fenek niha li Cizîrê tê pêşkêşkirin dûrî kelepûr, turas, rihê kurdî ye. Erdiyet xerbî bi îmtiyaz bi nayab, bi nayab. Her gotinek erebî ez bînim ziman ez li dêvla wê dewsa wê li cihê wê bi kurdî ez ê bînim ziman bi kurmancî, bi zarava kurmancî. Temam. Baş e, teknîk li pêş e, made, made li pêş e ema rih li şûn e. Îro Ez nabêjim her tiştî Mehmûd Berazî ne baş e an jî hunera Cizîrê baş e an ne baş e bes ema alî neyînî selbî ne rast ez ê bînim ziman û ji xwe jî alî erînî rast ber bi çav e xwe li pêş çava re dixîne yanî aşkere ye temam kek Sîpan û hevalên li min guhdar Belê dikin. belê nas bî qurban Xelfiyat spasiyê te dikim bes ez temam spasiyê te dikim. Mamoste Sîpan. bes ez ser guha bikim. Belkî yanî saet xweş mamoste Ciwan yanî bi rastî mamoste Sîpan wextê deng kiriye bi feretir deng kir bi taybet li ser Cizîrê de nekir ya jî li ser Na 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 temam temam ez li gor wê wê cumlê ez ez tînim ziman ez zanim divê çi. Temam ez niha têm têm ez niha têm mamoste ez niha têm ez niha têm. Niha yanî em çêr huner dikin rast e? Fen dikin. Erê. Hunera li welat, hunera li welêt û hunera derveyî welêt. Niha kek bavê Arî silav û hezkirin jê re gotinin kirin got hunermend niha gişt li Ewropa ne yanî piraniyê wan li Ewropa ne. Ez bipirsim yanî wek pênaseya hunermend tarîf el fenan çi ye yanî? Ew kesê zafker e, muqelîd e. Ew kesê ku zafkirina kelepûr dike, teqlîdî turas dike, filklor dike, filklor wêran dike, li cihê ku kil bide kûr dike, em nas bikin yanî. Yanî hunermend ser çi bingehê dibe hunermend em nas bikin wek pirs. Keyfe yusbihul fenan fenan em nas bikin. Iş iş tarîfil fen. Ma huwa el-fennan, ma huwa el-fen, huner çi ye, hunermend çi ye? Yanî hunermend li ser çi bingehê hunermend nav lê bûye hunermend, nas bikim. Hunermendê ku ji lingan re distêre, hunermendê ku li şahîgehan, li dawetan distêre nav lê bê, nav lê dibe hunermend. Çend stran te hene, çend awaz te hene, çend helbest te hene. Tu di asta rewşenbîrtî, bil mistewa seqafî tu çi yî, tu kî yî? Tu dizanî bi kurdî binivîsî, tu dizanî bi erebî binivîsî. Zanî bi îngilîzî binivîsî. Tu dikarî nirxandinek seqafî rewşenbîrtî bikî. Tu dikarî nirxandinek neteweyî qewmî bikî. Tu dikarî teqyîmekî siyasî bidî. Ev hunermend e. Hunermendê ku êşa welatê xwe dipelîne yelmus elem wetanihî fîl xaric fîl xaric fîl daxîl. Çi hunermendek li derve dibe çi li hundir dibe. Hunermendê ku êşa welatê xwe dipelîne yelmus hizn welatihî wetanihî huwel hunermend huwel fennan. Sîstema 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 li Efrînê sîstema li Efrînê ev bi çêr nakim min biborîn lenî hûn zanin ez li ku derê me. Sîstemek li Efrînê hebû 47 meqzef ji me re şahîgeh ji me re ava kirin û rexseti da. Çima? Û gava ku yekî hunermend bihata li meqsefkî ji meqsefê Efrînê gotinek an jî stranek netewî dikir li ser mesreh da dixistin an zîndan dikirin an jî vepirsîn dikirin tehqîq vê re çêdikirin. Ne weye? Ema yek ji navê berjêr bistira û û tala sebah ye elûş bi kurdî teqlîd hema gotin hema bi efrînkî biqulbandina û ji nigara bistêra û ji pênc meqsefa hazir dibî û her meqsefkî 5400 mere 500 mere hazir dibî elemedar 20 sene filan navdar dibî meşhûr dibî orta wer sîpa nas bike ciwan hesen nas bike bangî nas bike şivan perwer nas bike wallah şivan perwer hûna me qasîfê me efrîn mala bisterê kes nareqsê filanî filanî bînin wallahî ê lingê xwe biçirînin. Valla şor şor cida ye mamoste. Ev ev rastiyek e. Mamoste niha Ev ev werîsê deng di di qulaqê me de efwan biborîne biborîne me bibexşîne. Ev qulaqê de ev ev werîsên werîsên deng xîşa et-tabl werîsên defê di di guhên Efrîniya de wellahel ezîm ev kesê li meqasêfa distêran ji lingara distêran xîşa et-tabl di qulaqê Efrîniya de çirandin tirandin nemayîn ha. Ev guhên Efrînê piraniya Efrîniya xîşa et-tabl cem nemaye. Gava ku em çêr huner bikin û hunermenda bikin, em ê dîroka hunera kurdî nas bikin, bi tarîx, bi zanist tev bigerin, dengê neşaz, dengê ke'rika ne li ser me be, temam. Miletek fêrî dengê ke'rika bûye, temam. Ew xwedî hunermendî ke'rika û deng ke'rik, ke'rik ji xwe re xwedî kirine lê guhar bikin. Ema nixbak heye, telîşek heye, talişek heye, şerîhek heye li hunermendan guhdar dikin. Îro bilku ye ku ez im ku filan e sîpan e filan Kurdistan me nas dike, têkilîn me danûstandinê me ji bo Efrîn, ji bo enî hilmiştikirina Efrînê têkilî çêdibin, em hunera rast heta em kanin hev jî erk e, wacib e û xesb el enna. Û ta em bikin me tiştek nekirî ji bo Gelê Efrîn ji bo şehîdên Efrîn ji bo şehîdên Kurdistanê û ji bo netewa me. Biborînin em yanî bila em bi cêrxweşî û dildan welatafê û potalmizî û temsîh cûx em bi hev re neaxivin, welatek pişt me maye, welatek dagirkirî ye, welatek muhtel e, bila tiştên ên dest me de maye îhtîlal nebin. Bila em ji hev de hez bikin, gotina rast bikin. Em ê di warê şevbirkê xwe de bimînin. Mamoste tu dixwazê bi me re bimînî me guhdarî nêrîniya te kir. Biborîne me me dirêj kir biborîne qasirê me af kir Na na em dixwazin zanê belkî em mehcerin. Belkî hevalê me belkî hevalê me ji Komela Hunera Efrînê tu vexwendin weşanekî me yî zindî te lêborîn xwest te got ez ne amade me. Em dixwazin pêşerojê tu amade bî, tu bibê mîvanê me û em hemî va pirsgirêkê tu çirê dikê, hemî va tiştê tu dixwazê kela dilî xwe derxînê, di warê hunerê de çi rastiya wê heye, çi nerastiya wê heye, di ku de sexte dibe, di ku de pêşketî dibe. Em bi hewceyî kesî zane, kesê ku bi rastî bi zanebîn tê ber hunerê û hunerê jî ji me re şirove dike, dibêjê ev huner e. Em ne hewceyî kesê nezan ewî wekî niha te gotiyê te yanî nizam bi zina dike nizam çi dike ez va yanî bi rastî ez dibînim em wek dezgeh em xwe nabînin ku em bi wî re bêjin na mestirê yan bistirê ya hewcî tu bistirê tu hewcî nestirê ji ber ku em ne wê dezgehê mezin in em wek Komela Hunera Efrînê Em jî di di astakî de em negihîştine wê astî em bê va hunermenda hêcayî bistirê ya ne hêcayî bistirê. Em nikin nirxê wî bidin. Tenê em niha dixwazin cemaherek heye bila hew nirînê xwe bide. Evî derê daweta navlêdekê huner e. Evê distirê û tiştê xweş û paqij û rind û bi hestê xwe yê welatparêzî pêşkêşî miletê xwe dike hew huner e. Lê rengekî hunerê din heye em nizanin. Em ê va tiştna hemî ji te re bikin pirs eger derfet hebe pêşerojê em karibin bi hev re bi weşanekî bi taybet bi te re. Mamoste Ibrahim bes mudaxelo çûçik. Di mecal heye bavê Sîlên di tikanê derxe bila mudaxelekê bike ew xetê ne. Bavê çi? Bavê Sêlîn ew însanekî vê tiştî museqef e fehm dike. Di şano de kar dikir fetrakî. Ez ez bawer im Mamoste Ciwan Hesen Gulen vê ekê bersîfekê minî do ekî bişînim ji ekber fennan re ji şivên do û çer yanî şivên pirtir eye hunermend kurdî gi çîşkê bilind bû bilo zimanî xwe nesart be bi miletî xwe re welew tu ala heq be welew tu sah dişuxilê gi tu bi uslûbekî xelat venkê tu fennî xwe dadixe. Hunermendê Efrîn gi dikevin vê xelatê. Mamoste Ciwan, tu fennekî te xweş heye, wê fennî xwe da mexijê bi bi xîtabî xwe û ser. Ya rê rê niha te bi bikî ne min hat daxfî niha te min re daxfî te bi bikî ne re daxfî niha te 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 xwe nabînî yanî na kek bavê xwe nabînî te bîne tek daxfî te xwe nabînî tu bi çi rengî daxfî. Ha? Ya te feqeratê dikî yanî vê vorê. Ne feqerat lo te xwe nabînî tu çawa daxivî? Ma ez ez nirxandin dikim nirxandin. Ez teqîm dikim bes bes ema te xwe nabînî yanî gerek te xwe bibînî. Ne tu şer dikî ne şer dikim tu şer dikî ne. Şer nekirî. Erê erê na xwe bibîn xwe bibîn a xwe bibîn erê erê ma ne tu şer dikî tu den dikî saeteke şûrê Elî Hezretî Elî deste de ye. Hewa nirinê xwe dide mamoste ciwan. Tu jî te nirinê xwe de her kes nirinê xwe Tabii dide tabii qurban. Na tamam tamam nerinan nerinan ez hurmet dikim bavê arî jî bavê arî ez hurmet dikim bes ema gotina dadgeh bike mehkemek bike di qirikê xwe de saeteke ez li te guhdar dikim te temaşe dikim wallah el azîm te şûrê xwe ra kiribî tekê ana çend însanê şarjê dikî yanî û tu jî niha min rexne dikî. Mamoste Belkî bi tembîrê bi tembîrê. Mamoste Ciwan. Belkî belkî bi tembîrê. Mamoste Ciwan. Bilakes ez ferman wê tembîrê wî te fere bê mamoste Ciwan. Ha. Bila çikê heqî te fere bê dilî te fere bê em em seke em vî hezkirê te ne em dixwazin yenê tu temiyol me bike tu rênal pişê me bike tu tiştin weke gotî Yanî em hewceyî tu tiştna pişê me bike em jî jê derfetê û fêr bibin. Ne hewceyî Na na ez şagirtê we me, ez şagirtê we me. Biborîne, biborîne. Na na Mamoste, xweş e. Tu ne tesîra tu ne evo bike, şagirtê biborîne. em em Na tu ne me şagirtê. me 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 biborîne, biborîne. Min nirxandinek xwe kir, min teqîmek xwe kir, min ne şer kir. Bavê Arî saeteke şer dike, ez lê guhdar dikim lê rêbaza wî. Got mamoste nizam tu şer dikî. Na ez şer nakim, ez nirxandin dikim. Em wek hev derketin. Me ter negot tu şer dikî. Li paşê min şerî çi kirî? Ez xeber de min çi şor xaricî ew ê kirî ew min Mamoste mamoste ciwan dixwaze hinekî cew bixeyrînê. Ciwan Tamam tamam bavê Arî. هلا جاي من الشهباء ما تحرض بين الاخوه الاكراد مشان يطلع اللايف بيحط يبعث لي على الفيسبوك ببعث لك دز لك رساله خلص يا رجل. Tamam tamam ser çava bavê Arî tamam. Tamam bike serga bike. No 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 دلي من دون قلن ê Luqman Pêkes wala no vî te no bînim Luqman Pêkes ji min re reqem yek bişînim mana te derxînim. Ê ketî ketî. Yo ey te digerim ey te digerim. Luqman Luqman bêkes bi kes e û însan kî pir ez jê hez dikim. Ustaz Ustaz Lo bê kî jê hez nake jê hez nake mana tu neyê rind e. Na bê kek Îbrahîm êvara we bixêr bê kî kî wîrê pê ez jê hez nakim. Ya bila bi ken û mesqere bê xêra bavkê we bê wela yanê derdê me besê me ye. Bi rastî em kêfxweş dibin her kes tê yanê dixwaze nêrînek xwe bide. Yanî bi zanebîn em kêfxweş dibin yanî bi taybet Luqman Pêkes û mamoste Ciwan Hesen û mamoste Bavê Arî, mamoste Sîpan, te bi xêratî Bavê Sêlîn biborîne heta niha me silav te nedayî Bavê Sêlîn te bi xêratî keko. Sax bê birayê ezîz ser serê min. Niha te guhdarî vana hemî kira ez dixwazim em di wê barî de bin tu dibî çi? Ê me nam Mişkileka me mezin heye. Ewel el musîqî me mutribî me neyî museqafe. Seqafê gerek e. Seqafê eger cem tune be mesela mutribîn me ihtiramen giyar e. Dey dikin ino meqasif ew keza. Teyib di heya de me dirûs pir rakirin. Hel insan el multezim el fenan el multezim hel yekun nacihan? Axir jî digîne ila feşel. Leanno cîlekî dike tim qewqeekê. Ji wê qewqeê nêle derkeve. Mesela nav mamosteyê me ciwan dibê çi dibê wela derin ser linga deyn dikin û sîxan û meqasê xwe de. Teyib ya mamoste ciwan Tu stranê kultur tu xwe re lê sekiya bidikevin ne ji linga de heta gide re wesil dike. Allah Allah. Te qat me te qut nekirî. Ê didî. Me te qut nekirî yani bijît. Qut nekir. Ge muwasafa dikin. Yani حتى الآن هلا من را بيجي منطقة عفرين ما هي موسيقى منطقة عفرين حتى الآن على مستوى اختلاط نكرنا بأي موسيقى العالمية. Heta niha tiştek meselen bila werin xeyo meselen tu bê wila ew ya 20,000 te bibîsin ya te nebîsin. Ya carekê te televîzyon de derxin du cara sê cara te dernexin. Ne tu tenê ha. Mutribîn bil kamil. Eyne musîqa. Çi musîqa we qedimandiye heta el an? Xêrî tembûrê we tiştek qediman musîqeke alemî ino tu dibînê yek roj Amerîka Latîniyê te ji min fehm kir bi lorekê dixe musîqê xwe ala mustewel alem dide. We çi qedimandiye heta niha yanê ke musîqa, ke musîqa mena el musîqa. Ka min re bêje heta nika musîqa ku Efrîn ala mustewel alem min de win win derin cîlekî win dixwazin feqet win cîlekî miheded bi kêfî we be win vê re bistirî ne ser te ha birayê ciwan delal. Win naxwazin te ji min fehm kin alemê din jî we bibîsin. Necahet el musîqa el alemiyê çi re necihî? Lena ixtilat rê vekirin musîqa tenê. Mesela heta na kulturê me em di namatekî dimeşin. Ne şerta te te murtabit bê mîa bil mîa bil kultur. El kultur yetecedded. El heyat yetecedded. Cîlek heye. Ke hesab bike cîlek heye şebab dew di salî hene. Cîlek heye kala ye. Cîlek mustemeîn in. Ez nikarim tim ser zoqî mutribekî rû şev min re eyşê bistirê. Erîd el hedase, alem pêş ve dere di mosîqa de. Ê me feqet hew tembûre ye û req û req û req û xeyo welle ez kulturê xwe muhafaza dikim. Muhafaza ke, pire ne mişkil e, bes tu ji wê qewqeî dernakevî. La yuced şey hedîs enne fil mosîqa fî mentiqet Efrîn. La yetegeyyer eyy şey bi mosîqet Efrîn. Nefs el nemat. Nefs gewrê xwe gî yek in. Tu bi gid borê sobê de ban dikin. Bes bavê Sêlîn, bavê Sêlîn ez tiştî ji te re xeber dim. Belkî rengî niha yanî stranê û hunerê tê der ji Şehba û bi taybet yanî kesed me yanî wek Mihemed Bilko û Mamoste Ciwan yanî rengek dan, rengekî nû dan yanî hunera me yî Kurdî yanî heva asta ke yekê ye em orta ber astê cîhanî derin. Taban ne hew bi xwe tenê ne. Yani belkî hunermendên din jî hene ev bi nav nakin lê piranî hunermendên me di orta ketine astakî yani em ber cîhanê derin lê hemû çi di vir de heye belkî ew ê kesê tu dibê yani welayî astekî cîhanî lîstine yani rolekî welêt heye ino dewletê ji wan re rê vekirin piştgirî Bravo, bravo. Bravo mamoste, bravo, bijît, bijît. Tamam bike, tamam bike, bravo. Ne te zanî. Tamam, tamam. Tu dibê rolê vekirine we. Bavê Selîna ew ê. Yani nizam Tamam Nizam rolê ji vekirin. Tamam ne tu dibê rolê vekirin. Mutribînê me jî di Ewropa de ne. Hezar mecal heye. Ne dewlet tune, tiştek tune ne were di Ewropa de. Dinecihin. Mutribîn hene ketine nav nemetê Ewropî ala mustewel alem necihîn. Û dîsa jî kulturê xwe bîr nekirin û kurmanciya xwe bîr nekirin û îltîzamê xwe bîr nekirin. Tu hatî ya fena tu hatî îltîzamê xwe tu di musîqa de tu heta niha te ji min fehm kir xêrî wî tembûrî tu nizanî heta niha senfoniyekê çêkê heta niha tu nizanî tu tu. Min got الروح الروح لازم نفهم كده الموسيقى هي تصنع الروح ليس الروح هي تصنع الموسيقى. هكا موسيقى تعبان بتاج فهم كده روحي من كوني بالبني. هي تصنع الروح ليس الروح هي تصنع الموسيقى. هكا موسيقى تعبان بتاج فهم كده روحي من كوني بالبني. ماموستا بابا سيدنا يعني مجار ناس بي بأكمل المواصفات. بكل صراحة تربية. ماموستا. كرمك. ماموستا ماموستا سربرشکر مشرف مشرف ماموستا ببرینه کملا هنره. ما بابا سیلینا ما جی ناس کر مجار از دکارم برسف بدم جبر کو آرسته ما یا توجیه ما یا. بابي لا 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 الرأي خود انا موجه كسكي الرأي لا لا يعني قصدي متذكر توجيه كده توجيه توجيه كده كان ناس بكن توجيه كده كده توجيه منه که توجيه كده که توجيه منه که توجيه لقمينه که سيبينه که ما توجيه ما دك يعني. توجيه الفن العفريني بشكل عام. الفن العفريني ناجي عفريني مش كده ما جاي فرنسا ما. يا ريت فنكي فنكي ونكون تمام ما ناس كرش بابي سيلينا ما مجار من كوم كر مش تا ناس كر. تمام ام نکا دکارن نه برسف بدن نرین خو بدن. وقت دی بیجی. ام دقالب بدن ام نکا ام دقالب بدن. تمام. ما مستطرین دی از دانکن بافم. كرمك بابا سيدي انت جاب خو خلاص كر. بني بدقة بس بني بدقة بعد امرك ابراهيم. بس دويم انا كنت قست دويم اكي وابوا داينم او جيوس بوستكم. وشانه خب ساره بكن وشغل من فن العفريني بكوكب زي كوكبي زحل. ما شاء الله تدبي ما دام تدبي تبوت عينن وبفن العفريني بخيره. ولا نو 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 في وشانو مختص بي اي اكي مداخله خب بك ات كونب داقو كده داقو دان كي نوار محاضره ذاك. كاك ابراهيم اتاسبوس لكم تو كاك سيبون وهرب زي جوارو لا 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 بابي اري از استبقى تاغو ابراهيم تاغو ابو اوري وياك خست وين درخن نوين كل سر كيفي خو مديو درخن لا لا بس لا بابي اري بابي اري يواش يواش بابي اري يواش يواش. ما بدي الدليل جنب تنبه نوما شكاك جوان حسن تببي مهاجم كري مهاجم كاسكي ناكري انا بفتخر فيه. بس دقوك دقوك بس اجبي اجبي قلتني بكم اجبي قلتني بس دقوك ولا جوان حسن از بركاتيه فن العفريني من تكي واري تكي ببي من هجوم تاكري ابتر دبيم هنرمند كيبنوفو دانغ لغتي تا روبي قلنت اضطراري مدكت من استنزاز كت بوري دل لغتي تا دانغ. كنت سر كده عندك. سرت سرت دانك سرت دانك جوام. نقاش نقاش بلو بینه و فرابه بلو بینه و فرابه. كنت نكر بابي اري ام تفس اصلاح ورز جوارو اصلاح ورز جوارو. دقوق دقوق از اكي كتم بباقيودم بس دقوق بابي اري. تكو تنكر تكو تنكر بابي اري. بابي اري در مكه في خيرات نبي. بابي اري اذا بس هدايا دخوازه بس تشتكي ببي ساهر وبي كومالاقة في خش جيارة وكريا كون طبعا ام جيهرو عفريني بهفدرانن اول شي سلافو ريز جوارو جيارة من مجرى دبيست سباس من مجرى دبيست از وقت المناسب مخواست از درکه بمدنکم بابا آری از دخوازه مشتا تب مرابه هرو وقتی یک درد كوه به ناوه عفرینه بفنه عفرینه دنده که اكيد هوا نقدي تايا اسلوبي تايا هر کس زانه هرو بابا آری نقدي جنده نقدك بناءة بس اسلوبي جنده تشكي بلكي وقت بين بالطريقة تدو جرأتك شخصي هاي اج طرفي دنرو ام تشتي برتا دو احترام دكن بس جرك تاجي هرو به كومالا هنر عفرينه به بسو باكري معني تجي رو يخو بده امجي ببيسن طب ما رو حاضر به پر خوشه لانه ام جيزانن ما جوان حسن طبعا سلاوی مجویرا های ام هر کس ناز دکن بسترانه وی بگوتنه وی بسازه وی معروفة ام بير لكن حتى ناكو الرجل الصامد الرجل القوي بالشهباء عم يقدم فنه رغم انه هو تحت ضغط ضغوطات امنو كافن ويتشتي يجي سياسي ولا يجي شبه ام بير ناكن ويتشتي اذا دي يجي هرو وقتی همگی گشتن الفداره و فنی ما سربست آزادیه بسترانا بقوتنا فلكلوري ما خارو دبي بس في مين بالمقابل عم يحافظ على الفلكلور من طبعا بحضور سيد جوان وبعض الفنانين اللي موجودين. فلكلور هين صورتك خوش ودغرت يا دوموي. هذا نقطة كأزهر كمستمعة. أنا لما بدي أسمع فلكلور. برجع شوي لأصوات الأرشيف الفن العفريني. هف گوتنê min e. طبعا verî giyo jî ez dixwazim bibêm silavek mamoste Sîmav Efrîn helbistanê me ê Efrînê الكاتبة العفرينية هو ez hûrê mîvanê gendim im. Silavê xwe ji we re heye. Spasî we dikim. Qusûrî min af kin hebû mudaxilê min. Tîmav lê Sîmav te got Tîmav lê Sîmav Efrîn. Sîmav Efrîn. Sîmav hevala min xaka min î delal kanî ye? Mamoste İbrahim ser sera ser Bigire bigire kemîre kemîre bide ser. Tam hazır giştikî. Mamoste Ciwan jî Min û helbestvana hêja ez pir pir jê hez dikim xwişka xwe. Xaka min î delal e. Sîmav helbestekê hazir bike heta bes ez ê sekeye mamosteyê dihêca. Mîvanên me mîvanên me taybet hebîn yanî mamoste Sîpan û bavê Arî evna mîvanê me ne. Me dixwest her kes derkeve jî wek gotinekê wek mudaxala biçûk bike. Na na nîqaş nîqaş xweş xweş e mamoste İbrahim. Ez dixwazim bes hûn derfetê bidin Ustaz Luqman Silav û rêz ji Erê erê noko ez kê işte ez kê vê gotinê bikim. Her yek her yek konê gotin her yek konê gotin xwe bike û dakeve ji ber ku mîvanê me bimînin. Mîvanê me û hêvîdar im eger bavê Arî guhdarî min dike derkeve weşanê em weşana xwe berdewam bikin. Kek Sîpan ya kek Sîpan deqakê mamoste mamoste deqakê niha mamoste bavê Sêlîn e birayê me bavê Sêlîn e çend gotin xwe kirin. Yanî bila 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 gotin celq nebin, celq nebin. Em tim gotinan celq dikin, bibirînin. Yanî bila em rast bin li hember rûyê hev. Em ên hev in. Em nirînan parve dikin. Temam em medam heke em nirînan parve dikin û li rûyê hev diaxivin em ên hev in. Temam? Erê. Rast e? Bavê Sêlîna îro em ne dewlet in, îro em ne desthilatdar in, îro welatek me dagir kiriye. Helbet 100% misoger hunera me jî dagir kiriye. Fenî me jî muhtel e. Îro tu çêr sîmfoniyeta dikê, her kes li ser koka xwe şîn dibe. Huner li ser huner şîn dibe. Hunera fransî li ser koka hunera fransî şîn dibe. Îro hunera efrînî li ser Cemîl Hûr û koka Cemîl Hûr şîn dibe, li ser Elî Tijo şîn dibe, li ser bibêjim Elkûrê şîn dibe û her wekî dî gelek hunermendên ew kesên ku zeafkirina kelepora Efrînî kirine yanî qelledu el turas el filklor el Efrînî yanî el exanî el kevneşopî rast e yanî ta van kesan teqlîd kirine ema yanî mafê kelepor dane li heq derketine bi kêrî deng û vebêjtin û sert hatine lê ema tişt zêde nekirin li kelepor temam va kesên Teqlîdî Cemîl Hûro dikin û Ednan Dilbirîn dikin zêde nekirin lê ema kesê ku teqlîd Cemîl Hûro bike heqî Cemîl Hûro bide baş e parastina kelepora Efrînî dike. Em îro ne di asta sîmfoniyetê Fransî û Elmanî û dilî me ne bi sîmfoniyetê Fransî û Amarîkî û Balkanî de îro sîmfoniya me Elî Tijo e, Cemîl Hûrî ye, sîmfonî Kurdî ye. Tişta tev hevde meke û pan pan gotina jî parve meke li hember kesê ku dibîse li me. Bila em rast min bi hev re. Îro dewlet em ne dewlet in. Îro ewqas hinde sal em em hatine dagirkirin, her tiştî me hatî dagirkirin û li ser me hatiye şixlandin. Îro em çêr Senfoniya Elticûr dikin, Ednan Dilbirîn dikin, Cemîl Hûro dikin, Me'm Pûçî dikin, wekî dibên Odîkê dikin. Ev senfoniya me ye. Giya li ser kok şîn dibe. Îro te bi tiştên din serbilind dibî. Îro ez jî bi tiştên din serbilind dibim. Kesê ku ji xwe derbikeve ne yê xwe ye û nebe yê xwe û kes jî li hember xwe wê yekî jî nabîne. Bavê Sêlîne. Ya ciwan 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 deqa bes. Ciwan bes deqa ke cewabê pêd me ji ke dakem bila. Erê erê be herê dixwazim herê Birê Ibrahim ji kerema te em kê guhdar bin Birê Ibrahim te nîvanê xwe derxistine qusîrê semeke em kesin guhdar in em teqrîben nêzîkî 70 80 mere ne em guhdar in te wek dibê rêz û hurmet ji giya re Te bavê Arî birê Sîpan bernamca vê Komela Hunerê Efrînê ji bo me em ê guhdar ne qusîrê se mekin. Nîvanê de ezîz yanê nizam teşewuşat em kê guhdar bin ne em kê guhdar werin nîqaşekî xetabî bikin. Mamoste Ciwan, Mamoste Ciwan eger te mudaxileyê xwe xilas kir em ê pêşerojê ew din bi hevdu re bi taybet bikin eger tu yanî her kes mudaxileyê xwe xilas kir. Mudaxîne mudaxîne spas berê em daxîne. Daw mekeve Ciwan daw mekeve daw mekeve Mamoste Ciwan. Na mudaxîne daxîne mamoste spas. Her kes mudaxileyê xwe xilas kir. Mudaxîne mudaxîne spas berê em daxîne. Daw mekeve Ciwan daw mekeve daw mekeve Mamoste Ciwan. Na mudaxîne daxîne mamoste spas. Spas. احترام ترى تجمع فهم كر. Spas. فنان مش تناس كر نفهم كر. ناس تكر نفهم كر. فنانين سكت تبي ام بندستن تركي دجي بندستن كردي كردي ما تركي جي كردستان بندسته داگرکریه نه ترکی اسلوبك صعب تقدمين رائعه بالسيمفونيه خوش تقدمين باش تنسانك فناني از غازم تنحش به لانه الروح جراك الروح اللي هو تدبا روح الفن تنكون باسلوبي تنقد قبول كي ام ند ديتانا ام دغازن كرديتو ما پیش كبا يك اي دي فني ما كردي پیش كبا ام ند دي فني كردينا ام دغازن حداثي ما نقول يا كاتب يا بابي يعطيك النتائج فن كردي رسوا کرده لا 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 رسوا نکری من رسوا نکری کتم پور من برو بوریسو به ما بوریسو به بابا سیلی بابا سیلی تبدا بخيرات نبيج فاتي فنان وكي مع احترام دقرتن مش عايز احترام تاع بس راستم راستم بابا سيلي انا نرمم نبرد كذا شنو بخيرة فناني حقيقات ده تراثي ده انا نرمم حشكم اوروبا حقيقات تجيب حزناكم ما مستجواب حزمك بلا او عقلي تبا وان شاء الله سپاس سپاس عقلی خوشخورا بینه و ريسك بسلوبي الراقية تبقى لك الراقية دقیقه بیدنگ من اکش وار رستوران که بیجم دو دقیقه بیدنگ من قربان چاوی وار اکش وار رستوران که بیجم. اتخوزم هر کس هر کس مداخله خو کرد و کردم خیرا به میوانت ما هنه ام خوزم به میوان خو ببینم. تعطوا خوش مامستا سيبون دقاقة أجي أز تبا كرم كرم أهلا وسهلا. همشرية من البداية. مامستا مدوخ جو مامستا جوان. هم دكرمي دويشتن. جوان جوان دقات که جوان. از دستی من ناره تا تداخینم مامستا جوان جوان گهدار که مامستا جوان گهدار. ما داخینم ما داخینم. مامستا جوان دقاقي بيرفع حقي ملتهية. ام دو نكفن ام بسر نوكفن ام دو نكفن ام بسر نوكفن. مامستا جوان مامستا جوان كرماتا ام گندیه هفن نه. كرم كبير اندارك. ام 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 این راستینا. ايه تمام اسلام که بدم بمبارك هلا بينو خفره بكن وخيره وكي كرستاني آزاد کن. تفدو بخيراتن جواد پر خوشه لی گرک ام هنکی بلا بینه مفره به یعنی بلکی مرا انفعال پیشگیریا هنر دکی ولا خود که مرا بگرمی داره تشتا لی هم بر مرا پید حسه مرا توش دندکی بلا هنکی بینه مفره به ام هفته قبول بکن ام هفته قبول بکن ناکا وان داد کون نه گرک دانه کون. مامستا مامستا جیان هفت سالن عمل فرن هفت سالن عمل فرن به کم درفتان عمل بر خود تمام به میخا به چاکوچا به به توپا به تفنگا به قنبلا به صواریخا تشتک به من نمایی کسک وقت باوی سیلین در کرده به سیمفونی فرانسا دن که و ما بوری سو ببینه یعنی از چه برسه بدم؟ نرم بم یعنی. وی سرتنه بود نویتا گوت نویتا گوت سرتنه گوت یعنی جهنر کردی ناراضیه ما في ویه وتشتی بیجه. از که داره ما از که داره ما سنگاپور اره تجي نه نه تدبي نه نه وی سر هنر کردی نرنه خدا. وی گاوت نری بر وره نری وره وریه. تزانی؟ مامۆستا سەک دەرفەتە ددن دقە ji keremەوە ji keremەوە مامۆستا ez do katim ئازل کشیم. مامۆستا ولید مامۆستا جوان ما دعوا کشترا شاندیە ez hêvîdarim tu wê dawê qebûl bike em ê bi taybet em ê bi te re hevpeyvînek baş çê bikin. Li gor mîvanan mamosta mamosta li gor mîvanan li gor mîvanan. Eke te tenê derxim. Ez ê tevlî bibim. Li gorî wilo ez tevlî nabim yani li gor vê halî ez tevlî nabim. Na na ez ê te tenê bi taybet te derdixînim bi taybet te mîvana bi te re dernaxînim tu bi tenê xwe ye. ببرین ها پیشی و ما شاگرده و ما نکو از خوا مزن بینم آن بلند بینم. نه. Yani em nêzîk hev bin yani di di rewşenbîrtî de, di seqafê de, wilo di rihê kurdewariyê de, di hunerê de yani Em jî şagirtê te ne, em jî şagirtê te ne. Şaş min nas nakin yani. Bes wekî din yani ez dixwazim derfet di nav vê dengkirinê xwe bêle hevpeyvînek din yani heftakî din em ê telefon te bikin berî vê bi heftakî dixwazim derfet di nav vê dengkirinê xwe bêle hevpeyvînek din yani heftakî din em ê telefon te bikin berî vê bi heftakî bike û hemî gotinê niha bike dixwaze dixwaze çi gotinê bike bike tu serbest lê niha biborîne biborîne mîvane di me hene ez dixwazim vegerim mîvanê xwe spas ji te re saeta te xweş Heya em têkiliyê xwe cara din bi te re dikin, em ê bi hev re derkevin. Ez pêşberiyê we Îbrahîm Hawar Kurdî me, ew ê Komela Hunera Efrînê. Bimîne di xêr û xweşî de mamoste Ciwan Hesen. Em ê Ji kerema te, ji kerema te çikê du deqe ji bo Kekê Hesen. Kekê Ciwan silav û rêz ji te re. Saeta te xweş. Tobî şorê doxirê çikê zêr tî de heye bes hinkî eslûbî te sert e ez zanim ez zanim hersê te giran e. Silav û rêz ji mîvanê me her yekî guhdar dikê û Sîpan Mîrkan û xwişka Cîhan û her yekî derbas bê û me temaşe dikê. Silav û rêzî me ji we tevo re heye kezeba min in cigerê min in. Rast e kekê can di li muhat dido em bî xwe danin e. Rast e ne em neqdo giya hurmet dikin em ser neqdo jî pîşto derin û em xwe mezin jî dibînin. Her yek me neqid ke em xwe çûçik nabînin em ser şaşbûnî xwe disekinin em şûnê îcabiyata tiji dikin. Em anî rast e êgo hunermend û ne hunermend ji qîbelî gelê me de gî tevev diye. Kesên hene xuyan kirin ku kesî strana nabêjê, ez karim bêjim Kekê Hesen ey Mihemed Bilko ey dî çî vê ezmê de di vê herbê de tiştin fenin qedimandin ji Efrînê caro hîn nehatî qedimandin. Ne ji pêşî wan dibêjim Tîmav Tîmav Efrîn heye helbestvan e. Mamoste gelek helbestvanê me hene. Miletê me konî muesesan me deam nakin ne hunermendo ne helbestvano ne muzîko her kes bi kedê xwe bi taqatê xwe bi derfetê xwe tewr tineyî gorî xwe vê tişna dike. Edîson têm çavê hemiyo ev rêkeftinikî xwedî derketina çand û hunerê li ser îtehe me evdiro mekin der uslûbî Kekê Hesen rastî çîşkê hişk e ez tev we dibim em Kekê Hesen ew jî kedkareke evolê me yî fenan e û ked kiriye. Em ke wek em dêndorê wî ne. Kes Keke Welîd me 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 Kek Welîd Colî ev erka min e erka min e ev wacib e wacib e ez çi bikim em çi bikin hûn bike. Raca ne raca ji we dikim em guhdar in em kesin sivîl em guhdarî hunerê dikin. Birê İbrahim em dixwazin kesek te muqabele kiribî em guhdar in em nîzikê sed metre Tamam em em guhdar in raca ji we re. Silav û rêz bimînin xweşê de. Ez dirêj nakim ev gotin. Rêz û herme ji we re eva ev wexta der xwişka xwe ciyan xwe neva em dixwazin ke birê bavê Arî ye em guhdar in. Îna kevi bî bî muha ke heye berî vê tekê muqabele jê re çêkira hedesin çêbî jê re derfet çênebî naxlê saetek mayî heta dew di diya reca recê me ji we re em dixwazin bavê Arî derkeve. Şehmîran Şehmîran wê manê min te derxist xêro te bê telefîn bavê Arî Erê em dixwazin bavê Arî derkeve û birade nîvanê di ezîz û em ê jêr guhdar bin. Rêz û hurmet ji giya re ciwan bavê Sîlî qerkê tune be heva muqabele ji du hunermendan re û bes. Erê erê xêro te bê telefînêkê mula were xêro te bê. Guhdarî me yê derkeve ez nizam we nîvanê xwe ew kir kerem kir. Na na bila were bila were bila were kekê were. Tune li derê tune cem tune. Mekê xwe girtî xişkê xwişka ciyan. Ez ji ro ji ro megrîfonê veke kekê İbrahim. Wê bi xwe girte çûkim wê. Te girtî dengî te tune ye. Bi xwe girt bi xwe girt. Hêvîdarim her kesî bi me re mudaxale kiriye ez yanê em spasiya wan dikim. Bi rastî em hez dikin yanê yanê her kes were mudaxaleyê xwe bike lê hema me dixwest yanê ne bi vê rengî ba. Me Na na nedixwest xweş bû mamoste qurban çavê te bim nîqaş xweş bû bes keşî kesî ser kesî yanê ji hevdî sedî sed nas nekirin. Yani ew sedî sed bû niha me silev de got. Ji kekî Ciwan re jî û kekî Welîd re jî silav û rêz ji Welîd Cûdî re û me silav got me got tiştî gid gid sê sala de li Efrînê çêbû me got di di tîm tîmî dinyayê wisa çênebû yanê me wa got û me got çêbû me got di di tîm tîmî dinyayê wisa çênebû yanê me wa got û me got Bavê Sîlîn wî jî deng kir, lû me ji wî jî nabin bes wî wî hinekî bi islûbekî çîçikê islûbî xwana çîçikê ya hişk bû ya meselen gotinin bi kurdî negotin belkî min ji bo wê zûra ciwan mamoste Ciwan Hesen hat. Êrerê me dixwest na mudaxale xwe bikim û dakeve mixabin yanî Yanî çikê ew hêşt mîvanê me ji hev de biqerin. Dixwazim mamoste Luqman jî me yanî bi rastî em îtîzar dikin lêborînê dixwazim me yanî me ew ê te nebir. Bîrin tu kanê çi mudaxile bikê mamoste Luqman? Keko silav û rêz ji we re keke Sîpanê vara te bi xêr ji te re ji kesê temaşevan re kesê tevê bîne û daketine û hilkişîne û ji ê qeherîne û ê kêf kirine re ji gişt re Tu sax be, tu sax be Ustaz Luqman Hebîbî, tu sax be ser serî min keke. Sax be. Bi rastî bi rastî ez derketim nezanê yanê hinkî me got em serrast bikin nezanê mijarê ji ber kekê Birayim cara yekê ez dibînim nezanê mijara we tevlihevîk mezin tê de çêbî û yanê Dem çi bikin? Ne yanê ne bi rêk û pêk bî. Bi rastî jî erê hin cara me re fedî dikê nezanê ji mîvanê xwe hin cara lê dibê dibê hinkî karê me bi rêk û pêk bin. Wexta me re kê werê hunerê binerxînê û rexnê xwe li ser hunerê bidê nezanê bi kêmahî bi kêmahî bingehek li cem me re hebê me re kare bê guhdarî hev di bikê. Me re zanibê nezanê yek yanê yek rexnê xwe didê nezanê yek nerînek xwe didê yek belkî kes qasî min hişk rexna nadê nezanê lê di vê mijarê de bi taybet ez çiqas rexnê bidim jî û hişk bim jî ez nikarim bêgînim asteke bêrêziyê di heqê 50 60 70 kes nezanê guhdarî min dike bêrêziyê di heqê wan de bikim. Ji ber ne kesê wê yanê problema me tim jî dibê mişkila me li ser layfata giştikî ev derbas dibê ji me ye em vê kesê li ser gêstê tenê ne. Em xwe ji bîr dikin inî 50 60 kes 100 kesî din guhdarî me dike. Nezanê ev jî yanê ciyê mixabiniyê. Keko bi tevahî ez ê bêjim nezanê belkî ez sedî 95 ne bi helwesta derbas bûye bi piraniyê re bûye. Tiştê derbas bûye nezanê hunera me yê Efrînê keko di astek destpêkê di hunera Efrînkî derbas bûye. Nezanê wa asta îro derbas kirî bi keda pir hunermend me. Çil Şehba bê, çil dervayî welat bê nezanê çil li ku derê dibin bila bibin giştiye astek Kurdî. Yani em nikarin derbikê gavê ba nezanê ji Efrînî bigînin cîhanî em giştine astek Kurdî û Kurdistanî arta Kurdistanî me nas dikin. Berê çend Kurdistaniya tu nas dikir hunermenda hunermendê te nas dikir. Dibê vê pirsê me re ji xwe bikê. Nezanê îro hunera te di astek baş de derbas dibê. Ne her yekî megrefon jî dest xwe kir û tembûr dest xwe kir hunermend e. Hinek hene stranbêj in, hinek hene mitrib in, hinek hene nezanê ji lingê te re distirênê dewatan e, nezanê her hinek bi rengekî ne. Lê di di warê hunerê de bi ser û ber tu nikanê bêjê nezanê kam der bike çend hunermend be gihîştine astê cîhanî. Keko pîvan nehanakî ye. Pîvan pîvanê ku tu pê bipîvê tu di heyatê xwe giştikî de tu asta Efrînî jî derbas nakî. Berîkî tu wek Efrînî tu herêmî ye paşê tu dibê wek Rojavayî nezanê te xwe ser seranserî Rojava hatiye tu hatî nasîn piştî wê tê bi Kurdistanî be tê were nasîn. Me gavek yanî keda Hunera Şehba ye, min berê jî gotiye min ji kekê ciwan re jî diriya nezanê min û wî va me axiftiye min gotiye keko ez hunera Şehba ye ez dibînim bêhna welat zêdetir jê tê. Min zêdetir hestê welat zêdetir û zûtir digînin min. Nezanê zêdetir û zûtir ji ber wê bêhna wê hestina giştî tê de derbas bin tiştê herî girîng hunera li Şehbayê tê afirandin nezanê hunerek gotin Peyv yanê nezanê helbest û muzîk û deng giştî bi hevdi re li hev hatiye. Nezanê ev cara yekê di astek nezanê ji ber wê jî ew asta Efrînî derbas kir gîşt astek Kurdistanî. Silav û rêz ji we re bi rastî ez naxwazim ji heqê mamoste Sîpan jî bixwim nezanê û kesin din jî hebîn. Na rehetî xwe ser Lê lê ev ev rexnê nezanê rûbirûyî nexweş in. Yanê keko Ji ber xelek hunerî ye, nezanê mera werê nirînê xwe bidê, nirxandinê xwe bidê, mera kanê xelek in taybet çêkê em rexnedariya hunerê bikin. Ka em nirînekê li ser bidin hunera me giştî çi astê, nezanê yanê mera beramberiyê bikê navbera hunera Efrînê, hunera welat, nezanê hunera dervayî welat, hunera cîhanî nezanê mera beramberiyê bikê, mera kanibê nîqaşê tê de bikê, nezanê di wê wextê de mera kanê nirînê xwe jî bidê û bila tûj bin jî bila rexne pêgînin astin nezanê astê herî bilind mişkile tune ye. Lê ger mijar hunerî bî nezanê mera guhdarî hunerê kê mera kekê Sîpanê ro ez li Holendayê mesela em hevdu nas dikin nezanê ez nêzîk ve dişopînim mesela ez tiştên wî xweş hene ez dibînim. Arîcan heye nezanê giştî astekî bilind nezanê lê di namateyê wê şêwayê pê pê distirê nezanê nav Efrîniya de nav heta bela nebî. Arta em ê em ê bifikirin ke ku ev hunera em dibên bila bi cîhanî bê va muzîka ecnebî bila têkeve ê têkeve xizmet me wek Efrînî lê nekeviyê nezanê di di ser vê mijarna me re kanê pêşerojê de pir pir dengê silav û rêz bi rastî min dirêj kir ez lêborînê dixwazim min heqê we xwar Sehta we xweş ser serê min kekê Sîpan mamoste Perwer silav û hurmet ji te re tu bi xêr hat sehta we xweş. Saet xweş mala te ava. Saet xweş ji bo gotinê te û şîrîn û delal saet xweş kekê re. Ez bes gotinkê bêjim bes gotinkê wê saeta te xweş te re çor rinde kir her bijî ji te re. Yani bi rastî yani mijara me êno di mîvan me hene Em bi mîvanê xwe re dimînin. Hêvîdar im mîvanê me din bavê Arî, mamostê me Delal. Eger hîn heye xweziya Şahmîran telefonê lê bike vegerê weşanê. Hinekî pirsgirêk çêbûye em dixwazin vegerê. Em ê mudexelê mamoste Perwer jî bibin heta ku ew jî vedigere em ê vegerin mîvana dixwe. Mamoste Perwer tu bi xêr hatî. Ay Xwedê xêrê pîşa we saeta we xweş ji vê birnamecê xweş re û ji gotinê di we yê xweş re û her tiştekî hûn dibêjin her tiştekî hûn dibêjin belk dibê gî derda dibêjin lo bes lekin her yek li deverekê mezin bûye lo wek bavê Selîm guhdarî kirê yanî bavê Selîm Ez zanim ji mêz si sal heye dervî welêt e yanê. Êkê reyê xwe gor dervayî welêt bedê yanê. Rast e, gotinê te Birê çi ye, rast ciwan, birê ciwan însanekî yanê ez ji ne ji rû da nas dikim ji mêj da însanekî gavê xwe bi ciyê yanê ne ew e na her û li wed'ê weke birê Luqman jî gotiye wed'ê Şehbayê yanê vê kesê digel vi derê bi rêka hunerî ajotine Yanê tiştnî pirî xweşik gondin guhê me bi rastî. Em nabijin êno wele şorkê heye dibê heyat gî zirûf in lo. Niha fetrok hebî ji min re xweş bî. Fetrok heye ji rehmetiya re xweş bî Edwan Dilbirîn bî, Cemîl Horo bî filan bî. Yanê her yekî di cihê xwe de wextikê kênî tiştkî xweş bigiro. Lekên seke fetran hene seqafê kurdiyê mir. Doxê mir te dî stran jî mir. Yanê stran bî Lê ti li ber diwîr çi dikê? Lê helwer wê pirî xweşek e. Lê wer xwe bavê Hemîzê min. Hê hê ez çi qat ti xweş e. Yanê ev seqafa bi rengekî li heno ê dûrê daîmîn ne e ewî na. Vê fetrê ku yanê bi rastî Efrîn bi vî rengî bûye. Yanê ez meriv meriv hir kûrantî here û bi napirçeka bikolê Kes nikêne vê derdna fehm kê bi rastî. Yanê derdekî wek şorikê heye dibê wek wêranê întîşar bîye bes derman jî tine ye. Yanê û kesê di me jî her yek jê em bi derdekî dibasin yanê yanê em gi birokin lo heram e yanê yek werê bi meşairê di hevde amtom teserruf kê. Yanê hêro yek bi min re bê wele kedê min ê rind bî ê te jî ê ewdî bî ne weno ye. Ne wene. Ekênim bi temamî doxiri deng kim û em pê zanin. Yanî eger te bibînê em tu bibê tu pê nizanê ez ê bi te re bêm bîcûz min tiştinan e nizanim bes e pê zanim. Şorê pê zanim mane to min destî xwe kirî pir dera. Bes lekên her yek di fetrokê de gişt seqafetik bilind xîr e le eno zirûf wena xwestin. Rêkê wena xwest. Derfetê wena xwest. Niha em xwe dikujin. Gunoka em mucered bi yekî re min em kî stranekê bi serî dibê tu li ku rûniştî em dibin li Swêde dibê ya îlahî dibê xwedî şan ji me re lew çi şan ji te re dibê ez kê malê xwe bi stranekê bikirim teksî xwe bi stranekê bikirim ez kê malê te xira bikim ez nêlim tu kok li dinyê biîşê ji wî gel Ewropa bî mane tu perê dinyê giştikî bi min re ne ekê bi wî de yanê mane tu orta ez nabim fenan hûn xwe bikujin ez nabim fenan li Ewropa ez nabim fenan xêr e Leno kesî xizmetî fenkê tine el bêderê Ewropa. Fe ez temenî dikim yon em derdê di hevde doxiri şirû şirûve bikin û em qîmî ji hevde nebin. Yonê bo vê orî jî însanekî muhterem e, ciwan însanekî raî e. Lo her yek ji me yanê yanê hezkirineke lo. Wellahî elazîm e gul xwedinim yanê heram e hûn giştin wê ostê. Yek bi yek bi hev re dudu dudu nîqaş kin. Û derfetê bi hev din, derfetê yanê wê derfetê kîbar dixwîn bi hev din, wînê qîmî şevdin nebin wena hev dibîşîn. Leno her yek bi derdikî de îşê. Birêze kirî ti xwe. Nizam çi xwe ji min re mecal heye ez ona den dikim deqoke di deqe ne ez Xwedê zêde. Mudaxelê di deqe ne. Yanê yanî em dixwazin vegerin mîvanê xwe em pir lê dereng bûn. Ya ya komela hunerê Şîrîn. Yanê ê min di deqe ê min di saet bi min deqoke. Te di deqe doni min li cem xwe mana tu sonî kir cem me. Sonî kir yanê min xelas kirî wextê xwe. Muşkile bernadin hele bila Tu ne xerîb tu xerîb tu tu ê ê dil e êne wextê meriv bê tu ê dil e. Nefesa me teng bîye tê niha çi Ne ne ya şa naka naka elet vê deqê de wîn zekerî wînin. Yanê Zekerî tol emrî min ez dixwazim ez gul gêndirim. Neynînim kêlek mixin. Öyle bi Xwedê ez ana zimanî min lal dibê û ez nikim şûrikê bikim wicûdî vî însonî hebê. Yanê ekê xîr dehinkim tol me aqildarikî me yê kîbar tê ana hember me diskinê. Yanê welle ne ji heqî min e welle ne ji heqî min e. Ez zanê eger tu mişkile ez naxwazim belkî em min dixwaz çend cara ez ji te re bişînim vexwendinekê ez tim tirsîm tu qebûl nekê. Na na na. Eger tu vexwendinê me qebûl dikê em pêşerojê ji te re dişînin em dixwazin bi taybet bi te re Yani tu li ser hunera xwe, li ser karê xwe yani belkî em kêfxweş dibin. Lê hema carna mero dibê yani belkî mewqif ji komelê standiye ve ji ber wê em hinekî yani ber ew ne. Em naxwazin xwe yani sivik bin em karibin yani dixwazin hunermend ji me re vehesî bê heta karibê bi dengkirinê vehesî biaxivê. Erê No bi xwe wela yanî min ez dibêm yanî niha te her û her û însanin mimkin carna yanî di carna de ez jî xwînê dibim lo ez şûra omtom dikim. Bes lekên ecebê wê êşeko ji ku hotî ku heta hêşt eweno dengim. No yek li jêr dibê şo hel luga yanî lugatî me û yebdû pê temo ne zimanî me erebî ti pir di nav de ye hinek hene doxê kê me neqid kin wek vê gavê sîrayê we kê me neqid kin Şu an lugheyanê bi tirkê xwe manu gên dib erebî yo zmîş kiriyo. Yanê mane tu pê zonê em çi den dikin. 100% zonê. Ge kirmanc bê tamam. Hema ge erebê nizonê ekîd nizonê ew erebê. Lugha Sengaforî. Bes. Rexnê neke nobê nobê ciwan. Erê. Ciwan negunê. Birê birê perwer bes deqokê ji keremê te birê perwer rêz û silav ji we re birê Zekerî dîsa ez hatim silav û rêz ji we re bes zanê birê birên bi rastî no em bî mawake em li bendê vê vê kes no bavê orî û birê sîpan bîn û heyf û mixabin ket vê mijarê yanê em Min vê ridan kir ala fikra bes المهم em li ne hinekî bin em li bendê bî ma ku hinek Noko bes noko mamoste Perwer Stran kê distirê do dikeve mamoste Zekerî jî gotin xwe dike do dikeve û cîhan xwe jî do dikeve em ez û mamoste Sîpan û mila hew jî werê xêro te Êkê werê lê na em fêm bikin êkê werê birê Şemîran ê tê lê ne. Bi Xwedê ez dikinim soza bidim ji ber ke nizam çetinê xaniye xwişka ciyan ev mesele nû rexnê ku. Şehmîran Şehmîran tu jî endamkî Komela Hunera Efrînê bi navî me lêbirûnê jê bixwazim bila werê. Em ê verdan kin paşê. Ez nikim weşanê ez nikim weşanê qut kim derbasî cem gê dibim. Em ê verdan kin tişt nabe. Fermo bila bila birê Zekeriya di gotina bikî hatî bendê ya birê awar. Erê bîrin mamoste Zekeriya. Te bi xêr Gora we xweş. Rastî xwedî xêrinê pişê we tu sax be kekê Birayim. Ez mirovekî bi siyasetê û bi tarîxê îhtîmam dikim. Bes ez xwe turas û folklor vo ez xwe jê vo dûr nagirim. Lê ez tedexul nakim ku hunermend hebin. Lano karê wan ye. Ez gelek guhdarî wan dikim û ez ji wan fêdê werdigirînim. Îşev niha bes ez derbozî nav civata we bûm ji bo Min dî biçekê ji bo meselê îdarekirinê heleqê bi nav hev diket. Ez ê biçekê lomê ji lomê ji mudîr mudîr mudîrî Manasa bikim. Mudîr Manasa ji ber ku min jî di ragihandinê de min dayî standiye û civaka me yî hunermend û siyasetmedar û rewşenbîr û carino hesasiyat di mabinî wan de heye, rexne carino. Şaş tê têgihandin. Mudîr el-heleqa, mudîr el-menasa navberê wan de biçekê serrast dike. Kekê ciwan min dî rexna Mehmûd Berazî kir ku Berazî li Cizîrê got kek ciwan bi nav kir. Yanî kek ciwan bavê Arî Kuk kir ku Berazî li Cizîrê got kek ciwan bi nav kir. Yanî kek ciwan bavê Arî Kuk tîpan re derbas bûye ku nirîna xwe li ser hunera Cizîrê û hunera Ewropa û hunera hundir Efrînê keke Sîpan li ser Cizîrê û ser Efrînê got ku hunera hundir welêt pêşketiye. Kek Sîpan em baş tegihîştimê. Kekê ciwan jî leqtok girt, leqtok di nav axaftina te de girt, ino rexnak li kek ciwan heye li ser Cizîrê bike û ciwan jî anî ser ziman. Ciwan jî anî ser ziman. Ciwan ne rexno te kir, rexno wê wê nuqtê te hanî ser ziman dixwazê ji mêj bi ku di dilê ciwan de mayîye. Ino felen ewa di dilê min de jî mabû. Ino hunerekî noko bi navî Rêberiya Xweser li ser li ser pîperê derketiye ser ekranê. Mafê kek ciwan heye ke însanekî akademî ji hunerê tê digînê, ji kultur û kelepîr û di zimên de têgihiştiye, rexne bike. Rexna ciwan ne ji te re bî û ne ji bavê Arî re bî. Ji Berazî re bî û ji Rêberiya Xweser û hunera li wir tê tê meşandin. Lewma jî bavê Arî gerek nîne bo ser xwe. Yanî hesasiyek ji vê rexnê nebiro. Ji ber ku rexna ciwan di wir de bî. Û gerek kekê Îbrahîm bigota kek ciwan tûr ne nîvan e, rexna te gihîşt me û em kêfxweş me, em rê didin nîvanê xwe, nîvanê di me meqtaekê hunerî, musîqî li rinê xwe bêjin. Paşê dîsa jî tu konê dorê bidî nîvan û nîvan derkevin û rexneyê hunermendo bikin. Û derfet do min e dekim. Wela li ezîb derfet nedo me dekim. Wela ez li boş te li boş te jî nokim. Nîvanê te li me dore jî nedon te. Yani ê robî me yek ji dest te girt, ê robî me yek ji dest te. Carna tu jî qêmî çi wan nabe tu wan jî ji xwe biqehrînî. Ez li moş we nokim hevo rewşa me ye. Biçekê bênik fere gerekê me ye, sîngî me fere bê, heta giştî werin îdarekirin û gijî werin zikî xwe li vi derê de hilweşînin ji ber ku ekrana we ciyê rêzê ye, ekranekî gelek pêşketî ye, akademî bi rêve dibe û gerekê em xwe di vê ekranê de bibînin. Û li min bibirin eger min çi bibî. Saet xweş belkî tu jî zanê û mamoste Sîpan jî me wexta berî weşanê bi saetekê saet heşto yanî tabeta me ye em bi mîvanê xwe re rûdinin. Em pirsid xwe jê re xuya dikin, pirsid me çi ne. Dû re jî em dibên win hur in e, serbest in e, azad in e û dibên çi bibên eva nirîna we ye. Win yanî tiştê xwe yî hunerî û exlaqê xwe yî hunerî bi xelkê re pêşkêş dikin. Ême em wesît in e noberê we û û kesik me temaşe dikin, vê cemwerê li me sêr dike. Em ke Komela Hunera Efrînê em dibên hev hunermend e, hev jînêrînogên de, hev stranogên de, hev çalakî digên de ne. Te ko wê jî bibînin rind e, saeta we xweş, ne rind e wê herin xwe pêşxînin. Ême tu dewrî me tune ye, xêrî ku em yanî niha me berî vê bi du hefta dawe şand ji mamoste Ciwan Hesen re lê birûn xwest ku ez ne amade me ku ez stûdyo amade dikim ku bes ez amade bibim ez ê ev niha jî me dawê ji re şand niha em dawê ji mamoste Perwer re jî dişînin ke ku ême em bi sîngekî fere wek Komela Hunera Efrînê em kêfxweş dibin her hunermendekî me em roniyê bidin berê ronî kirîne lê hema ji alî me de jî em jî parçok ronî didin ser wan ino hev hunermendê me yê Efrînê hev stranê wî ne hev keda wî ye hev çalakiya wî ye û hev jî axiftina wî û exlaqê wî ye. Em nikanin bi serbest. Mamosta Îbrahîm ekê vê gotinê bikim ekê do kevim ji bo ku ez mafê xêrî xwe nebim. Têbînîk min heye mulahezok heye. Kesê ku bînîbûn ku wek Sîpan, Kekê Mîrkan wek bavê Arî. Divê şexsiyê amê. Şexsiyê amê ey însan hat rexnî wî kir ewa gerek singê xwe fere bê ji ber ku di vir de bû şexsiyê amê. Belê gerek bêhna xwe fere bê heta rexnî wî were kirin bû beşe rexnî wî were kirin su singê xwe fere. Ber ku nî Ew şoro sedî sed dide ye. Ez jî bi te re min sedî sed. Bû bavê Arî gerek bavê Arî vekere û ji wan ji hev netirsê. Seke seke Na na min got min got dernekev. Yani seke dîsa dibê me عندكم موقف ya axî ême her û em dixwazin hunermend yani çî xwe yî heye pêşkêşî milet bike. Em wextê de ekê xwedî mewqif bim ez ê yani herim hunera ber hunera wî mesela em ê her û mamoste Sîpan êkê bi me re derkeve. Ez ê li ber hunera wî bisekinim Ku çi rexnê me ke wek komele li ser stranî wî hene, ser edaî wî heye, ser tiştî wî heye. Em wê ne rola me ye, em wê rolê nalîzin, ne erka me ye. Erka me niha em roniyê didin ser wan. Mila hew xwe diyar bike, mila hew xwe pêşkêş bike, mila hew xwe xuya bike ku ew çi yanî çi kes û çi hunermend e. Niha tu dewrî me tune ji xêrî ku em roniyê didin huner hunermendê xwe. Saeta we xweş mamoste Perwer dixwaze ji me re strankê ew bike û em dixwazin yanî em vegerin mîvanê xwe. Mamoste Perwer bi dest destûra te birê hawar. Mamoste Perwer zanê em çi strane jê dixwazin. Tu Erê erê. Carek din Erê. û Spas. kêfxweş bîn her û tu tu bi me re yî. Saet xweş. Û ciwan jî xal em zanê em pir jê hez dikin xwe serî me nazik dike ha. Fermo. Fermo mamoste Perwer. Kerem kir. Kewê min mezin min û law migandî Dengek hat û kêleka min firandin Kewên firîn çûn ezmana çûne dûr Hesretik wat hundir dilê min da çandin Kewê min mezin bîn û law migandî Dengek hat û kêleka min firandin. Kewên firîn çûn ezmana çûne dûr. Hesretik wat hundir dilê min da çandin. Nefesa min teng bûye lê vê te sebra min nedî. Nefesa min teng bûye lê vê te sebra min nedî. Dixwazim xwe nêzîk bikim xêr tu ber min da natê. Dixwazim xwe nêzîk bikim tu xêr dixwazê gurbetê. Nefesa min teng bûye lê vê te sebra min netê. Dixwazim xwe nêzîk bikim xêr tu ber min da natê. Dixwazim xwe nêzîk bikim xêr dixwazê gurbetê. Ev dilê min kut kute singê me da natebitê. Ev dilê min kut kute singê me da natebitê. Heş û aqlêm te bêrî min mekuje vê hesretê. Heş û aqlêm te bêrî min mekuje vê hesretê. Ev dilê min kut kute singê me da natebitê. Heş û aqlêm te birî min mekuje vê hesretê. Heş û aqlêm te birî min mekuje vê hesretê. Bejin rinde pir şîrîn law çil xwe kêl bejna wê tê. Bejin rinde pir şîrîn law çil xwe kêl bejna wê tê. Kes wekî min nabê dîn lol ser rindîn û mehbetê. Kes wekî min nabê dîn lol ser rindîn û mehbetê. Bejn rinde pir şîrîn lew çil xwekil bejna wê tê kes wekî min nabê dîn lo ser rindî lo muhbetê kes wekî min nabê dîn lo ser rindî lo muhbetê. Bariya dûrmek çetin lê wer destê xwe bide min. Bariya dûrmek çetin lê wer destê xwe bide min. Çend gotin xweş bêje min zû diheşê min hiltê. Çend gotin xweş bêje min lê zû diheşê min hiltê. Varêya dûrmek çetin lê wer destê xwe bide min. Çend gotin xweş bêje min zû diheşê min hiltê. Çend gotin xweş bêje min lê zû daxilê min hiltê. Saet xweş, saet xweş. Saet te we jî xweştir. Wey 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 deng li dinê be mamoste. Deng sax be Mest kirin. mamoste Perwer deng sax be keke. Saet Xwedê xweş. ji we razî bê. Bes çû ew ki me dengî ku do to we bi no ve Çîçkê cokê çîçkê wergî bî tê be megrefonê min girtî bî. Ê gerek ê ew ê ê sîpon vekirî bî nizom ê ê ji ku do ve bî. Sekî î ku hîn heye. Te xêr e êvar tu dibê la hewle wela quwet. Te xêr e. Ê min yala mane ez ez derfetê bi we dim û mîvano dim saeta Baş Ez jî xweş daketim birê her bijî ji te re inşallah pêşerojê de em bi caretin bi hev re bi taybet in. Saet xweş. Meş yala saeta we xweş. Xwedê ji we razî be. Em Saeta we xweş. lêborînê ji mîvanê xwe dixwazin. Bi rastî ez dixwazim eger bavê Arî Vegerê bavê Arî eger tu guhdarî min dikê, eger tu bi me re yê ser weşanê reqem yek binivîsîne ji ber ku tu cara din derkevê. Ê me belkî me destpêkê ku me ku her kes ênê konê mudaxela xwe bike lê hemo ne li ser taybetmendiyê hev û kesîtiyê hev di bibê. Lê mixabin wisa çêbû. Mîvanek me jî Yanî hebî hew ji derket ez ê vîdarim vegerê. Kerem ke mamoste Cîhan. Birê hewar ez berî dakevim ez gotinê xwe bikim tu bel bila birê me mamoste Sîpan bimîne em deng stranê bibîsin. Ez dibim bavê Arî xem nake em ê cak din dîsa em ê hûnin bila hir û bimîne bila yanî ginel vire xem nake. Di elesas me Şah Mîran teme kir yanî ez nikarim telefonê ez ez telefonê vira deng kim weşanê bisekinê ji ber wê ez nikê vira deng kim. Hêvîdarim Şah Mîran eger vira deng kiribê. Erê na venagere venagere. Tamam em ê bi mamoste Sîpara bimînin. Mamoste Sîpara. Erê em ê stranên te xweş guhdar bikin û saeta we xweş. Birê Elî jî hat bi xêr hatî mamoste Elî û gelek spas ji bo beşdarbûna we heya vê saetê û her serketî bê mamoste Sîpan. Saet xweş. Min xêr û xweşiyê da. Sax be, sax be. Mamoste Sîpan hunera me ku ênê em werin ser çalakî te ênê hingî tu li welêt û heta roja îro te çi çalakî kirin, çalakî te li Ewropa li hin li welêt tu derbasî çi çalakiya bûye kerem ke eger tu ji me re biaxivî. Ez spasî giya dikim ê gotî tedaxul kirî wekî dibên û ê me ro derketî û Zekerî jî û Perwer jî û wekî dibên Ustaz Luqman jî silav û rêzê min ji we giya re hene. Belkî miyanê yimkin wekî dibên wekek Zekerî û tî ser ev di qabîl negirin. Gerek me ro neqdo qabîl kê eger çi dibe bila bibe. Me ro bi neqdo ser dikeve. Yek nawa meselen ez strankê bêjim yekî wekî mamoste Ciwan Hesen yekî wekî Zekeriya yekî wekî Ustaz Luqman bê te filan derê dahano kirî nekirî bil'ekis car din ez dibare nakim ez bi ser kevim te zanî gerek wena be silav û rêzê min ji we giya re henim ji bo mesîrê min û hunerî Min klîbê tevî ê tewrî yekê min çêkir li Efrîn min çêkir. Me ser şehîda çêkir. Hûn dixwazin a parçayekî jê bêjim yani hûn zanin ge heger derfet heye. Rehetê xwe bibîne. Yani klîp klîbik me çêkir taban komê me tev komê muşareke kir yani bes êg istirayî yani min istira yani istiran ya min bî yani min istira. Em ê dixwazin em parçayekî bêjin dixwazin yani dixwazin em axaftinê bikin ez dibêm ez bawer im axaftin yani hinekî Erê erê em cew em cew bigewrin. Şevanin me hinekî ew bîn hinekî aciz kevin ji nîqaşê. Erê kerem kir. Me hinek ê din jî bi nav nekirin silav rêzî me ji giya re hen yani heqî we giya heye her kes tiştekî cem xwe de got lê ema gerek me ro ser xwe qabîl bikire yani qasdî men hew yani. Li binyana çayê kurmên. Li binyana çayê kurmên. Rûniştî bû li bin siya daray li bin siya dara li bin siya daray. Çavê min li canê şirîn Çavê min li canê şirîn Canê ciwan Canê şîrîn oy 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 Dengik hate he he hey Nala nala oy hevalê min oy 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 Dengik hatî Nala nala hevalê min ay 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 Rêça azadî, rêça tolhildan, şêrên vê gelî ji me re bû nîşan. Rêça azadî, rêça tolhildan, şêrên vê gelî ji me re bû nîşan. Piling û Cemşîd û Hemze welat û sîpan. Piling û Cemşîd û Hemze welat û sîpan. Şehîd namirin ji dil re nabin. Şehîd namirin ji dil re nabin. Şehîd namirin ji dil re nabin. Ev jî parçok me got ez bi hêvî min got bi dilê temaşevanan bê. Saet xweş, saet xweş mala te ava. Er bijî ji te re. Erê hev strana herî silef a a yekemîn bî me çêkir klîbê wê jî heye û li vi derê jî teqrîben bû 4-5 klîbê me hene li vir stran ê min yanê min kirine klîb yanê stran min kirine klîb yanê eger yek dixwaze bibîne bila yazmîşke Sîpan Mîrkan ê Klîb yanê. Stran min kirine klîb yanê. Eger yek dixwaze bibîne bila yazmîşke Sîpan Mîrkan ê Mamoste Ehmed Ukaş bû û me li cem Ciwan Bekir me tomar kir li Almanya. Stran jî hew jî ciyê xwe girt yanê gelekî xweş bû yanê Mamoste Ehmed Ukaş kelîmat wê dînan yanê. Û niha jî di pêşerojê de stranek min din heye. Stran jî yanê demê pêş de em nixwazin em zelal bikin stranek min Yani pêro yani pêşerojê Erê belê stranek din em here li rêzê ne. Erê Emo tu dixwaze ji milet re wek mufacee bê em no xeber nedin yani. Eynî wisa ye erê ez dixwazim ez wisa daxim bila milet bibîne. Bes ez dixwazim yanê mera were naskirin yanê. Ne yanê ez dibim bila zanibin Sîpan Mîrkankî na bila huner bibînin Deng bibînin bila bibîsin zanibin yanê em jî yanê dixwazim têkevin yanê bila bibînin Sîpan Mîrkan binêfsînin. Erê ez ez jî vê gotinê dikim her kes konê têkevê YouTubeê mamoste YouTubeê mamoste Sîpan Mîrkan de ew ê de binivîsînin Sîpan Mîrkan wê ew ê wî derkevê malperê wî ê YouTubeê derkevê. Godarî wê stran hemî stran di wî di wir dane Hemî çalakî wî û karê wî di wê YouTubeî de parve kiriye. Ez hêvîdar im hûn têkevin malpera wî û wê malperê parve bikin, bibin hevalê gên di malperê de. Heta malperê wî a TikTokê di wir de jî tiştê xwe weşandiye û di ser TikTokê de jî çalak e. Bibin hevalê wî wî bişopînin. Û em jî wek Komela Hunera Efrînê hêvîdar in hûn me jî bişopînin têkevin ji ber ku malperê me hemî hunermendên çiqasa hunermendên me yê Efrînê û dervê Efrînê û çarperçeyê Kurdistanê me hemî strana di wana jî daxistine li ser malperê xwe ê TikTokê bi taybet lê hinek YouTube carna qebîl nake ji ber ku stran ne ê me ne. Carna qebîl nake. Tiştê ku malperê me hûn kanin win jî win jî parve bikin têkevin malpera me yê Komela Hunera Efrînê bikin Komela Hunera Efrînê a YouTubeê û TikTokê bibin hevalê wê. Em ê vegerin mamoste yanî astengî li pişê te tên der di hunerê de di warî stranê de yanî di helbestê de kijan warî de pir astengî tên pişê te yanî hero tomarkirinê stranê ye Helbesta stranê ye, awazçêkirina stranê ye meselen yanî astengî di kijan warî de bêtir tu wek hunermend û bi gelemperî pişê hunermend de tev de. Mamoste Îbrahîm li taban ev ser niha Ewropa dibim yanî em niha micarî Rojava em dînin geçke yanî li vê derê li Ewropa hinekî teklîfê xwe pir e em hinekî Tengahiyê dibînin ji hêlê stûdyo de. Yanê stûdyo pir serê xwe pir buha ye. Yanê buha dixwaze. Û niha meselen em bibin naka 4-5 stran min hene. Yanê min çêkirin hazir in. Lê em ez nikom giya têkim klîb û stran û yanê meselen salî çûnî min stranek çêkir. Yanê herî hindik yanê û alîkarî jî bi min re hat kirin 3500 euro lê çû meselen 4000 euro lê çû. Walla pir bo. Yani stranek yani profesyonel yani taban yani êg taswîr jî kirî û êg li ser sikinê jî profesyonel derket. Lê em mare nikane strana giya bi wê temenî çêke yani li Ewropanekî Yani zehmetî bes ji bo meselê madî ye yani. Ino mesela ne wek cem hebî mesela wala tabûk to 25 hezarî 30 hezarî ya laka em strana xwe çêkim filan bikim no. Hinekî vira û ez bawer im hunermendî di me û Efrîn belkî bi sedal vir hene û heta niha belkî ji sedî diha tiştin çêkirine û ji sedî nû jî çênekirine belkî ev sebeb e. û ez ez dixwazim î dengîn bibî ser ji rayê xwe bide yani ez ez bawerim hev tişta sebeb e. Na na bi rastî ez jî yani Yani şervan gotin hene gotin gotin hene azifîn hene mesela azifî kemancê heye î gîtarê jî û î mesela îqaat jî hene û org jî heye saz jî heye yani gi hemî heye lê ema meselê tescîlê û stûdyo klîp hinekî pir dikelife muklefe yani li Ewropa. Yani ev li Ewropa dikelife lê hundir welê dikelife. Yani carna dibînin hundir welê tu tecil bikê erzantir e. Na we dikim bes mamoste yani derfet tune meselen tu timî denkê tu bibê hana biyê muzîkê ji te re bişînin û tu jî dîsa jê re bişînê û gî ser telegram tê û hin cara tu şaşbûn çêdibe yani me mihewele kir yani erê mimkin 20% su dinecihê lê ema zehmetê de heye zehmetî çêdibe yani li vir bê tu dere stûdyo tu guhdar dikê tiştekî kêmase hebe tu doğru dikê xaseten guhî mero musîqî be yani tu zanê ev ev kêmasî ye ev filan ev filan lê wextê tu ez stranê niha bişînim Tirkiyê ew bişînim Rojava eke stranê bişînim eke bêlim meselen miha ke dima yekê ji min re birekin eke bi her dengî xwe daxwe her dengî xwe daxwe her mastering û yani li vi dere mesela. Yani Yani zehmeti ne wekî heye. mero li vi dere çek. Erê hinekî zehmeti Zehmeti heye. heye erê. û bi eger li vi derê bê tu konê bê bi xwe li ser îşraf bikê ino di vir de bikin 100%, 100%. îşraf li ser tê çêkirin. Erê. Bes dervî Ewropa bê belkî tu nikonê îşrafê lê bikî. Erê rast. Pir tê gotin ino ênê hunermend ênê qîmetê xwe ênê wextê di jiyanê de tu qîmet wî yanê milet yanê ke milet ênê tu qedr û qîmetê ji wî re nagirê heta ku piştî ku dimirê taban piştî emrekî dirêj e ji hunermenda tev de re ino ev tişta heta ku derê rast e rast e qedr û qîmetê hunermend netê girtin heviya xweş e ille piştî ku ew dimirê. Mamoste gotinek sualek pir xweş e mero kone bi bi kurtahî derbas ke yanê bi kinekî yanê mero naxwaze mero berfere bike niha em dibên em hunermend em milkê gel in yanê em dibên em miletî me em milet tune bê em jî tune ne em wa dibên lê lê mixabin yanê me'el esef yanê milet jî silav û rêzî min ji giya re heye milet jî gerek wê tiştî teqdîr ke. Niha mîsal ez te rînim meselen. Yani ez berî vê meselen ez çûyim cihokî got em kê mufeceakê çêkin ji bûk û zêva re mufecea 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 yani min bawer kir meselen em bibin hunermendikî wek Xêro Ebas e wek meselen Xelîl Xemgîn e wek yani hunermendên me yê bi nav û deng yani. Yani ez ê sekim meselen yekî qe me re nas nake û ne ji Rojava Yani Efrînê me hanîne dawetê xwe ne ji Rojava tev de ne. Ez me îhtîramî ji wan re belkî niha dengî min jî dibîsin. Ez ne yanê me re me re nîqaş dike yanê heva gerek milet vê tiştî vê tiştî miletî me gerek teqdîr ke. E nabê min bi dawetê na min me bi hunermendê Efrîn em berê dibên bi seda û bi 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 dusida hatine vê Ewropê. Bes wextê ki te ti qîmet neda mile hunermendî xwe yê Efrîn û te çû yekî ji Bakur, yekî ji Iraqê, yekî ji Îranê te anî dawetê xwe, mewqîfî min ke çi bê ji ji îtîcahî vê miletî re meselen. Yanê mero hinekî zor e yanê. Weye mamoste. Rast. Bes yanî ez dibêm mesela niha wextê îro hunermendek jî li xwe rehet bibe di stranê xwe de mesela pir stran çêkirine, vîdeo klîp çêkirine, stranê xwe jî gihîştî astakî yanî ne bes ino di rojava de ew di deverekê de tê guhdarkirin. Orta yanî çarperçeyî Kurdistanê ew strana tê guhdarkirin. Yanî ez dibêm wê çana hew hunermendo Di xweşiyê xwe de jî ê qedr û bi qîmet e û piştî ku derê ser dilovaniyê xwe bi qedr û qîmet e. Lê bes îro hunermendekî na mesela em heta îro em çêrê Cemîl Horo dikin, Nemir Cemîl Horo, Eltic û yanî pir hunermende hene yanî heta niha tiştê ku ew wana hêştî ji me re yanî hunermende di me na wê tiştna distirên yanî wê tiştna tên stran û tê belakirin û stranê di wana jî nû dibin yanî ecer dibin. Ve ji ber wê yanî hunermendekî wextê li xwe rehet bîye ne di jiyana xwe de. Yanî pê qedr û qîmet dibe û ne piştî rehmetî dibe qedr û qîmet. Lê hema belkî mebesta wan dike de en welahî meselen ev ê hûrû mamoste Sîpan eger miaşek ji be yanî kes no dezgeheke ya meselen muesesak bê miaşkî jê re girê dê wê xwe jê re bûş bike ji hunermendê xwe re ji hunerê xwe re wê hunerekî yanî di çiqa niha baş derdixe wextê bi xwedî miaş bê û xwedî Tu zanê ino welayî ne bi hewceyî ille here Here deweta. here here tiştekî merdû dikî merdû dikî ma dê hebe Ne bi yani hewceyî here tişt de ille biîşî here mesela deweta tişt mesela perana xwe bistîne were rast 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 e. têkê klîpo dero. Wê çaxê wê hunerê xwe zêdetir ew bê. Yani heta ku derê hev nêrîna rast e yani yani hunermend yani hewceyî wê mesela miaşî ye hewceyî wê tiştî ye. Bi Xwedê mamoste yanî hev tişta belkî pir pê gerek e niha îhtîmal yanî wek keke Zekeriya gotî yanî meselen tenzîm hebe tenzîm niha meselen em bibên hêlê Rojava meselen em bibên meselen bi şeklekî akademî yanî wek te niha hanî ziman Hunermendê me yî nemir meselen êg çûne ser dilovaniya xwe yanê biborîne ev şûrê dikim merokê yanê merokê wadih û serîh bê kesî nexwendibî yanê kesî nexwendibî ne solfêc ne meselen nota ne meselen yanê kes negihîştî bes çi hestî hundir di hundir zikî wî de û di di cîgerî wî de û di behê qirkê wî de Yanê wê wê tiştî dihişt gi gi bi hunermend be yanê gi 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 bi ser keve yanê. Niha meselen pir pêşketin çêbûye. Niha şûra gotina min silev kirî ser Rojava yanê belkî mamoste Ciwan Hesen bila guhdarî me ke jî li ser vê gotinê min kir yanê yanê pir pêşketin çêbû gorî Ewropa yanê tiştî gi sê çar sala de li Efrînê çêbûye, hunerî çêbûye û tenzîmî çêbûye, wala yanê meril vê Ewropê nabînê. Yanê rast e gîştin gîştin mistewakî yanê gi akademî, gi gi bi xwendin, gî bi solfêc, gî bi ders, gî tenzîm, gî heta ne bes yanê ne bes hunermend gi çi şano dibe, gi çi sazbend dibe, çi yanê giştik Giştik bi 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 zanebîn yanê diçûn bi xwendinê diçûn ber meseleyê te zanî. Geger ev tişta çêbe niha li Ewropa jî tiştekî wisa çêbibe lijnok çêbibe li her dewletikê lijnok çêbibe meselen bibe meselen zarokî xwebînin yanê meselen zarokî te dehe salî dewdu salî panzdeh salî hînê bila fêrî muzîkê bê fêrî sazê bê fêrî filanî bê mamostek hebe di mamoste hebin wisa yanê Hew tiştê me dibin pir pir pê gerek yanî şixul dixwaze istoz gerek in mamoste gerek in çîçikê zûr e lê mera we tiştî dixwaze yanî mera wek dibin em nitmenne eno ev tişta çê bibe yanî ji zarokit me re jî û ji ê yekê robin jî yanî û ji tê li yanî cîlikî zanibe kulturê xwe zanibe hunerî xwe zanibe folklorî xwe bielmê Bi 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 wê îhsasê yanê mezin bibe hinekî tişkê di dil de hebe. Şev baş birê Mistefa. Bi Xwedê no ew yani ez nizanim nebî xwe med mod îdî bê dibê lêş fî ena dewlê heta tatîya maaşet. Bi rastî yani îro eger dezgehin hebin muesesatin çand û hunerê hebin. Em dibên em dibên pir Me got işte me got pir tişt gerek e yani pir hîn bi me gerek e ge wê wê tenzîmo çê bibe meselen. Rast e şorê xwe doxrî ye. Na îro bi rastî de meselen muesesat muesesatin seqafî çê bibin, dezgehin hunerî çê bibin, yani sazin hunerî çê bibin û piştgirî hunermenda bikin wê çi xerab e. Bi rastî wekî niha mamoste Sîpan jî gotî yani Bîngeha hunerê yanî hunermend e. Ve wextê hunermendek êkê were stranekê çê bike 5-6 hezar euro lê dikelifê. Mixabin wê vê tiştî ji ku bînê heta ku ho qisa yanî belkî cemgên di moral moralê wî bilind e dixwaze her mehê stranekê çê bike lê tenê yanî astengê tê pîşê ino hev tiştê ku madî ye. Hev tiştê madî jî aborî were çareserkirin, yanî tiştê wî tê çareserkirin. Wê her tiştî xwe yê xweşik û behremend. Diyarî vê miletî bike. Niha di asta Ewropî de di asta Ewropî de hunera Kurdî di nirîna te de ho qasa salin e ev ê 4-5 salan li Ewropa ne di vê demê dawî de belkî hey bî dehe sal li Ewropa de di vê dehe salê de yanî win dibînin Ewropî hunera me yî Kurdî yanî qebûl dike lê hema yanî tu dibînî Ewropî hunera me yî Kurdî yanî qebûl dike lê hema yanî tu dibînî Mesela nêvî nêvî wana mesela dibê ev çi lûxat tu pê distirê mesela ev çi saz yanî tembûrê nizanin û li mesela li dewletê di Kurd tê de pir yanî eno kurmancê me ê pir li dewletê di gici yanî hêjmarê pir lê hazir 100% bi wan dayî naskirin. Yani her kes di mecalî xwe de meselen. Em bên mîsal ewînim ser xwe na ez di gundî min de meselen çiqo çiqo festîvalê di Holendî çêdibin ez taban ez li Holanda dimînim belkî min yekî bêr vê pirs kir me biborîne yani ez li bi xwe li Holanda dimînim. Çiqo festîval çêdibin meselen ê di mentîqê me ez derim û ev Kurdî distirêm. Yani dibê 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 sazê tembîrê hûne û dibê were dibê evo kulturê we yani dibê em em tedexul nakin. Dibê musîqa yani lûxetî alemiyê dibê tu çi lûxetî çi tu çi konê bistirê dibê. Te zanî. Li cem hinko jî nizanin meselen. Yani em bên mîsal em kê meselen em bibin ya li Yunan meselen em bên ya li Romanya meselen. Tembîrê bibo her konsertê wan îhtîmal qe me nas nekin qe nizanin bê evo çi ye meselen. Bes niha li Almanya meselen Kurdid me pir li Almanya ne, li Denîmark in, li Holanda ne, li Belçika ne. 100% yani 100% eleqat jî hene û demê pêş de jî cîlikî me derdikeve, cîlikî zane ye, xwende ye, çi bi tembûrê dibe, çi bi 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 yani sportê dibe, futbol meselen. Niha ez pir dibînim, meselen ez pir îlama dibînim, maşallah gencid me yê Efrîn şebabid me derketin ortir di di mistewî bilind o yanê di mistewî ferîqî bilind re dilîzin yanê. Hev tişta meselen em bibin 4-5 salî din yanê ê muzîkê me jî nas kin û ê kulturê me jî nas kin ê hemî tiştî me ê nas bikin bes wextê dixwaze. Gerek yani her kes tengî xwe re bişixile. No no bi rastî no em wek Komela Hunera Efrînê belkî em pêtir dişopînin yanî pir xurt didime di warî meselen temsîl de şêwekariyê de hunerê de ê di dengbêjiyê de gihîştina astakî di di navberê civaka Ewropî de astakî pirî xweş astakî pir xweş yanî belkî Nivî xwe Pêşmerg Murad bî çi bî ew jî xelkê me yê Efrînê bî bi orkestra kir û derketibî yanî bi rastî fexamê bî tiştekî pir xweş bî. Mumesîlekî me yî Kurd hew jî xurtekî me yê Efrînî ye li Almanya yanî karekî temsîlê bi xelkê Almanî re dike û No keçkek keçkek me yî Kobaniyê jî bî ew bî Yani de em yani em di ser astê Efrînê de kin yani bi rastî Ne bes yani Rojava bi şekil am yani em ser Kurda bi şekil am. Erê eger ser astê Rojava hîn pirtir e hîn pirtir e. Yani Ev xwe jî ez bi xwe ketim civakê Ewropî yani bi rastî min got belkî yani zanê tu wextê tu belkî muzîk Yani zimanekî cîhanî ye xelk dî jê fehm dike. Bes wextê bibe helbest yani zimanekî taybetkî Kurdî ye yani. Wextê min helbest bi Kurdî ji wan re dixwend yani bi rastî yana kêfxweş dibîn, moralê wan bilind dibîn. Hez dikirin eno her ew ku wan çê bibe ez amade bibim. Lê mixabin zimanî min Holendî hinekî lewaz e. Na na rast e berî vê berî vê demekê de ne demek dûr de berî vê bi du meha Festîvalek çêbû, festîvalekî Holendî bû yanê li bajarekî cem e çêbû. Min çû lê mişereke kir yanê ez tê de necihîm û ez tekrîm jî kirim. Û yanê di exbarê Holendî de û di cerîda de ino hunermendekî Kurd ji Efrînê bi sazê li ser vê mesrehî ji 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 id Iraqî û ji id Erîtîrî û ji id vanê di yanê yanê belkî heşt heşt firqe dehe firqe hebîn yanê. Yanê jî yek ez û yekî Holandî vo meselen ê wan ayrî bû yanê ewno musîqî xwe bîn ê min musîqî wan bî. Ez derketim bi tekrîm û bi bi çîçek û bi gul û navê min kirin cerîda jî û û go ino û min got min got bi yazmîş kin Sîpan Mîrkan ji Efrînê yanê ji Rojava Efrînê min vê re we jî got yanê. Yanê tiştekî ecîb dîn ino çû çû el saze dixim Çû el tembîrê dixim û ez dibe roj distrêm û ez meselen şaş nabe û îqa jî manekî meselen ez ew dikim yanê pirik rabîn giştik li taliya rabîn pê giya yanê îhtîramen çepka xist yanê milet hemî yanê sahek ferebî belkî min 2000 bîn giştik li taliya rabîn pê giya yanê îhtîramen çepka xist yanê milet hemî yanê sahek ferebî belkî min 2000 Facebookê min min li ser Facebook min neşir kirî yanê hevû berî vê bi du meha bî yanê. Wana kî ye gi wextê gi qedr û qîmetê te tike bi wan nade bide naskirin yanê. Ne ez dibim yanê hewa li me re dimîne yanê. Li ku dere dibe bila be yanê ne bes li Holanda li Almanya li li Amerîka li Belçîka gerek hewa ji te ez dibim wexte dixwaze. Yanê 5 salî din ew 10 salî din eyn te seke şebabê me Efrîn ketine ferîqit futbolê Ketine firqid musîqî êdi mezin yanê demê pêş de înşallah yanê tiştin wekî dibin tiştin xweş Xwe yanê astengî ew ê were çareserkirin zimên yanê çikê ziman mişkila ke li pişê me. Yani ewna dixwazin mesela no berî vê bira ku tabi em kê çûk te re muamele kin em kê çûk te bidin bistîn tu zimên nizanê. Bi rastî jî we bî yanê dewr wekî were ji min re yanê ser helbestê bisekinin binirxînin derbikin yanî dibê tu dixwazin tu ji me re şirove bikî. Yekê çû şirove bikim ez jî yanê bolendî xwe bi zora xilas dikim xwe mar bin xwe. Mamoste em ê ne dibin em dibin îşte zarok zarokê me rabin yanê em ê niha em bibin naka î dew sê salî dew pênc salî yanê em dibin pênc salî din Hewnokê bi wan bidin naskirin, bi Ewropiya bide naskirin. Ino Kurd hanan e, edat û teqalîdê me hanan e. Ge her kes tengê xwe re bişixile, bawer bike, yanê me re giya bi qenaetkirin bide yanê. Belê. Ez zanî. Dê tamam, wext jî pir dereng ke. Ez ê niha parçayek ji stranê Memê Alan folklorî me yê Efrîn ji we re bibêm û saet teqrîben bîn dew dide ez bawer dikim. Em ê xatirî xwe ji we bixwazin. Ez ê stranek parçayekî ji Memê Alan ez dixwe ez bi hêvî min got bi dilê we be û heger kêmasin derketin pêş de berî yanê wextê em me nîqaş dikir ez lêborînî xwe ji ber giya ve dixwazim. Etem çavê we giya giciya rêz hurmetê ne. Gerek gerek hunermend hinekî hilqî xwe fere bê, nexda ser xwe qebîl bike berê min got û yanê min bi Staz Luqman re jî we got û bi Kekê Zekeriya re jî gimero ser xwe qebûl nake hew serkeftina çênabe. Ê herê tim di wê di wê mecalî de be yanê pêşketin çênabe. Saeta we giya xweş ez ê niha ji we re meqte'ê Ez dixwazim mana yanê bila folklor xilas be. Memê Alan meqte'ek biçûk ez ji we re bêjim. Watan çavê we giya û ngî ciyê rêz û hurmetê ne, dîsa gi tiştin bûn di vê weşanê de biborînin. Herê muguma modlê milyona Memo migu dilê milyane dilê milyane kekê migu dilê milyane lyane. Xwedê dînê malê her sê qêzikê pêriyane. Li xakirên basikê kewal kişîne qatê ezmînê heftane. Şepal meqam nîvê şevê xwe berdayî ser bajarê Cizîra Bûtane ketine devê qesra rengîn birca belek warê hûtane. Çû meqamê dîlbera rebenê zînê zîndane. Dewêl wêl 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 ha ha wêl Dewêl wêl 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 ha ha wêl Tim û tim wêl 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 ay wêl. La memo la memo emrê min o la memo La memo la memo emrê min o la memo Dilê min liyane liyane se carî liyane Dilê min liyane liyane se Milyane liyane se carî liyane Dilê milyane liyane se liyane Eşqa zînê zîndane eşqa zînê zîndane Lo memo lo memo emrê min o lo memo Lo memo lo memo emrê min o lo memo. Ez bi hêvî me ez bi hêvî me ku bi dilê temaşevanan bê û em dîsa lêbûrinê xwe dixwazin û em ê îşala em ê soz bidin carekî din em ê werin. Ez ez ke orter ez ez hemus bi min re çêbî yanê moral hatin min ez ke dîsa derkevim carek din. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin. Bi xwedirê işte vû ferteno çênebiyo êrê tiştîkî xweş bî lê mixabin em çi bikin. Ka bi gotinekî dawiyê êrê tu şopînerê xwe re kesin me temaşe dikin gotinek dawiyê tu çi dibê kerem bike. Ji hêlê hunerê de ez dixwazim her yekî me Kurd li ku dibe bila be û yekê me bibîse jî demê pêş de û belkî siba jî gulmenê zarî xwe fêrî xwendinê bikin eger bi bi şeklekî akademî yanî. Yanî çi keçik dibin çi xor dibin. Eger gêkê bi mûsîqar bê, gêkê bi sazbend bê, gêkê bi elmê orgê, gêkê bi elmê gîtarê bila bi şeklekî akademî bi şeklekî nota Ji ber ku me roj ber û feynekê heftek din, salek din, dudu din heva yanê heva tenê kafî yanê eger bi şekilkî akademî zorê xwe bişînin mekteba û xwendin bidin dibistan mekteb nefsî şî elmim. Û wekî din jî ez dixwazim hezkirinek çêbibe dîsa yanê yekbûnek çêbibe di nav hunermenda de Heger kesî neqdê kesî kir hevdi biborînin, hevdi af bikin. Li her li her cihekî li her deverekê heger miletî me ji hev û nîzîk mihê carekê xeyo du miha ne mişkil e her du miha rûniştinik xwe çêkin. Çi Efrînî dibin, çi Kobanî dibin, çi Cezîrî dibin, ji Qamîştê dibin, Rojava tev de silav û rêzê me ji giya re hene. Li hevdi top bin meselen Her ê bajarekî ji hev û nêzîk xeberê xwe ji hev dibikin. Siyasetê dînê niyaçkî, ehzaba dînê niyaçkî yanê heta niha bila yanê bes e em dibin yanê Arthur siyasetê devê me şewitan, siyasetê yanê Hew jî gerek hew jî gerek em nekevin wê mecorî, em nekevin wê mecorî. Hew jî gerek e lê hema em di warî hunerê de ne, em karî xwe yî hunerî dikin, hew jî mila karî xwe bikin. Ez ne dibim yanê gotina dawî ez tenê dibim ino zarî xwe qiçkit xwe zarokit xwe fêrî muzîkê kim bi şekilkî akademî bi şekilkî wekî dibin ser nota bila bielmin Bila çi bila Ewropê, bila musîqa Ewropê be. Elmuhim yanê bila bi xwendin bielmê. Tiştî din jî wekî din saxliqê we ez wekî dibê spasiyê te û vê rûperê dikim û êg li ser sekinîye silav û hurmetê me ji giya re hene û êg derketî jî me bi nav nekirî silav û hurmetê me silav û rêzê me ji wan re jî hene. Bimînin di xweşiyê de em ê na xatirî xwe ji we bixwazin û biskinin carek din jî. Em jî bi navê komela Em jî bi navê Komela Hunera Efrînê dikin, te vexwendina me qebûl kir, pejirand. Bi rastî em kêfxweş bîn tu bî mîvanê me û em kêfxweş bîn bi stranê te û bi dengî te yê xweş û em bi rastî yani em dixwazin pêşerojê jî em derfetin din çêbibin, em tu dîsa derbasî weşanê di me bibê wek mîvan, wek yanî em Her wextik wextik em konin têkiliyê xwe bi hev dira bikin. Sedî 100, 100. Em jî em jî Tu proje te jî proje te çi ne? Em em wê proje te jî bişopînin hêvîdar in serkeftinê. Daxwaziya serkeftinê ji te re dixwazin. Hemî projeyê te serkeftî bin, keda te pîroz bê. Tu sax be, tu sax be mamoste. Ez jî spasiyê we dikim û spasiyê vê rûpelê pak û delal û ne mişkile yanê ile ê derbas bin hine neqdî xwe bikin, hine hine nesîhet no medin, hine yanê bil'ekis ciyê rêz û hurmetê ye. Î dixwaze wekî dibin weke te gotî te wanî xiyan ino demê pêş de hilqakî veke bila hilqakî wekî dibê nîqaşê bê. Bila hemî kes muşereke ke. Erê zira tine ez hirû dawet bîm ji bo istirana û ji bo elme me hinekî me jî têramî kes muşereke ke. Erê zira tine ez hirû dawet bîm ji bo istirana û ji bo elme me hinekî me jî têr. Em jî dîsa dubare saeta te xweş bi navê Komela Hunera Efrînê em gelek kêfxweş bîn. Sax be. Tu malbetê va bimîne di xêr û xweşiyê de saet xweş. Mala te ava. Xweşiyê de silav û rêz û silav û hurmet ji te re jî û êg me guhdar jî kirine etem çavî giyo gi ciyê rêz û hurmetê ne şeva we bimînê xweş. Saet xweş. Hevalê dêja her kesî me dişopînê belkî îro astengîk çûçûk çêbîn. Hema me dixwest Mîvane di me taybet hebîn, mîvanê me jî mamoste Sîpan Mêrkan bî û mamoste Bavê Arî muzîkjenê me yî Kurd, Efrînî Zîrek. Ji ber ku hinek axaftin û têkilî û gotin û danûstandinê de ji weşanê derket. Min jî çend cara jê re vexwendin şand venegerî. Em lêbirûnê jê dixwazin û ji bo vê Sêlîn lêbirûnê dixwazin. Hêvîdar in em wextê ku mijar hebe yanî em di wê mijarê de bin. Carna mijarê me hinkî hevpeyvîneke li ser tiştekî di warê hunerê de. Lê îro mijara me şevbêrkek hunerî bî li gel du mîvana bî Me dixwest em bi mîvanê xwe re bin. Tenê me dixwest car hinek bixwazin derkevin yanî gotinik xwe bikin, axaftinik xwe bikin deqak di du si sê dakevin. Lê mixabin li mîvanê me jî hinekî herimandin û weşana me jî hinekî bi berivê gênde bi rengekî din birin. Em lêbûrînê ji we dixwazin. Lê em hêvî ne di pêşerojê de demê ku mîvan hebin em di bi tev mîvanê xwe bin ji ber ku mîvan hene û eger mijar li ser warekî hunerê ye bê mîvantî her kes kane derkeve rexnê jî bike hemî tiştê di dilê wî de di warê hunerê de di ku de lawaz e huner di ku de pêşketî ye huner Hemî rexneyê xwe konê bike. Lê tenê tiştê ku em wek Komela Hunera Efrînê dixwazin ku em guhdarî hevdi bikin, em hevdi nêşînin û bi kesîtiyê hevdi nekin, ji ber ku kesîtiyê ku em niha hîro werim ser şexsiyetê filanî filanî deng kim, tiştekî ne baş e bi heqî yanî ey hunermend em naxwazin em bên bibin nemûne filan dike sev ana kirî ana kirî na. Em wextê deng dikin em bi gelemperî li ser hunerê deng dikin. Bi huner jî di ku de şaştî heye tu kanê bêjê vê gotina vî wî bi nav bike. Em bi gelemperî rexnê dikin, em bi gelemperî dixwazin yanî eger şaşitîn me di warê hunerê de hebe em bi rihekî fere, bi singekî yanî em kanin kurdiyetî hevdu qebîl bikin û em kanibin yanî bîngeha hunerê eger Heye jî em wê bîngehê mekin bikin û eger bîngeh lewaz e em wê bîngehê hîn hêztir û xurttir bikin. Lê hema tenê em bi rexna vê ku em çareseriya jê re bidin û bi rexna vê ku em em karekî li ser erdê jî bikin, ev rexne jî ne cihê xwe de ye. Divê ku rexne girêdayî çareserkirin e. Çareserî kirin hebe ji tiştê ku mera tê de rexne dike. Niha em jî wek Komela Hunera Efrînê nirînek me di warê hunerê de heye. Lewazbînê gênde de, di pêşketina gênde de, di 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 hemî warê hunerê de çi kar tê kirin, Em wê tiştnakî dişopînin û nerixê me di wê warî de heye. Lê em dixwazin wek Komela Hunera Efrînê em bimînin wek ino niha hunermendid me ji ber ku televîzyonê me ewqas televîzyonê me tune ne, ewqas malpered me yî bilind û mezin. Hemî hunermendê di me derxînê ser malperê di xwe wê malperina wana bidê naskirin tune ye. Ve em wek malperê Komela Hunera Efrînê em dixwazin em roniyê bidin wê hunerê, wê hunermendî, wê şêwekarî, wê helbestvanî her kesî di warê hunerê û çandê de kar dike. Em ne xwedî mewqif ne, helwest ne ku em bibên va hunermenda şaş e, va hunermenda ne şaş e, va hunermenda rast e, va hunermenda ne rast e, va hunermenda divê ku hana bike ya va hunermenda hana neke. Ev em wek Komela Hunera Efrînê em tenê niha dixwazin roniyê bidin ser hunera xwe. Hana neke. Ev em wek Komela Hunera Efrînê em tenê niha dixwazin roniyê bidin ser hunera xwe. Karî wê helbestvanî wê kesî tê dibê mîvanê me em nînin nakin mîvanê xwe ji ber ku yanî tu huner wî li erdê tune ye. Em kesî tu ew kesî ku tu huner xwe li erdê tune ye yanî em wî nakin mîvanê xwe. Ille wê hinekî karin xwe hebin ve em dixwazin wê kesna werin wê karî eger biçûk lê mezin Hindik lê pir, yanê werin wê hunerê xwe pêşkêş bikin, xwe diyar bikin, wê xamê xwe yî xweş, wê dengî xwe yî xweş, bi wê hestê xwe, bi wê rengî stranê xwe diyar bikin ku vaya ez me, ez ji ji komela ez ji Efrînê me û ev jî hunera min e. Bigurînin eger ti astengî çêbîn bi navê Komela Hunera Efrînê Ez hêvîdar im, hêvîdar im her ênê şopîneri di me me dişopînin. Yanî ême em malperek yanî ne wekî her malperan e. Malperek bi taybet di warê hunerê de ye. Rexnê di we hene û kanin bi rehetî rexnê xwe bikin, bi vehesî rexnê xwe bikin. Tenê rexne yanî di dema ku mijarekî di warê hunerê de bê. Lê eger wextî mîvan hebin bi rastî ez yanî îhrac dibim mîvanê xwe re ku mîvanê min dikevin tengasiyê, dikevin warekî yanî xwe vedikişînin ji weşanê wekî îro çêbiye. Ji ber wê em yanî em dixwazin tim em rêzê ji hev re bigirin. Heta ku niha şaşitîk te hebe em kanin wê şaşitiyê bêrin demek din em kanin li ber bisekinin. Sed mixabin em yanî asta û rexne û nerxandinê yanî em negihiştine wê astê ku em yanî ku em bihêlin rexne di wextekî wê hebe. Ne her demekê de rexne tê kirin. Ez zanim belkî rexne yanî pir kes hene qebûl dikin, pir kes jî hene çetnî wan tên. Lê evê çetnî xwe tê ne xema me ye, ji ber ku hewa yanî naxwaze xwe di vê raya niha tê de, di vê waqî niha tê de xwe bibîne. Dixwaze tim di wê xewna xwe yî şîrîn de bimîne. Lê dema ku em wê xewna wî şîrîn bidin ber rastiyê yanî xwe xwe dixeydîne û cuda dibe. Lê hema ne li ser her mal yanî li ser weşanekê em kanin vê tiştî bibin. Em kanin bi taybet navberê hev de li ser WhatsAppê bi telefonekê bi hev re vekin ke ku yek du du sê çar em dibînim di vir de di vir de di vir de şaştiyên we hene. Em qebûl dikin lê hema li ser weşana bi rastî yani ez dibînim hinekî yani tişkê hinekî zaf tujî. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta wextekî din heta heftakî din weşanekî nû bi mîvanên nû yan jî bi mijarekî nû saet niha roja înê em bi hev re dimînin bimînin di xêr û xweşiyê de.